Nyob zoo, hnub ces kuv tuaj rau tim tub noog Noov U tim no na. Tuaj no tuaj saib niam tais, niam tais laus, niam tais uas kuv niam tais na. Kuv niam tais uas saib kuv niam thiab, ces nws tsis khaj na. Khaj nws mob ces tuaj saib nws ib tug nag hmo ne, ces kuv thaij video no tso sawv daws saib tau saib. Tias yus neeg nyob cov laus laus ces paub hnub nyob thiab paub tias hnub twg yuav tsaus tseg thiab ces kuv tuaj muab uas thaij ib pliag uas dab laug, cov npawg thiab cov uas dab laug, cov npawg, dab laug pem no saib niam tais na. Ces kuv mus nrog niam tais tham ib pliag na. Tais mob ces tais laus thiab pw xwb, tham dej thiab ces twb mob, hnub hmo mob tag hmo ko ces khiav tau khaub thuas thiab ces ib hnov qab ib tsham thiab no ces thiaj tuaj saib thiab. Ces kuv mus nrog niam tais tham, kuv tham tau ntawm uas ziag laus laus, cov laus laus ces ziag no kuv yog nrog niam tais tham, tham tau ntawm kuv lub neej li cas rau li cas. Es nim no kuv ho los ua qeej rau sawv daws tshuab, sawv daws ho nyiam thiab. Es kuv ua qeej yog kuv txom nyem npaum li cas kuv thiaj ua tau cov qeej rau sawv daws nej sawv daws coj los siv thiab sawv daws ho nyiam thiab. Ces hnub no kuv los nrog niam tais tham na, tej zaum ntshe tham yog tham ntev tsawv, nej cov uas ho pom kuv los tso thiab caum caum kuv lawm ces nej ho mloog kuv tham thiab kuv tham li cas thiab mus li cas. Niam tais tham ces tej tham tas los tej qho tej zaum ntshe yuav tu siab ces yuav poob kua muag los sis yuav quaj plhws puav thiab yuav quaj ntsim thiab yuav tu siab thiab tag thiab qhov ntawd no. Ces nej cov phooj ywg nej ho xav li cas thiab na. Tej ho deb, deb no kom pom niam tais. Nyob zoo na, no ces niam tais, tais, ua pom kuv lub niag tog hoob ntoo poob hauv ko na. Ua pom kawg. Poob puas yog? Lawv muab tias kuv txhais caj npab os. Hnav twb sav ib tug lawm. Hnub hmo ne, hnub hmo ces, hnub hmo ces niam tais thiab lawv thiab ib tag hmo ces nws kuj tsis nyob nws yam no thiab na. Ces dab laug, cov niam dab laug lawv mus so lawv pw ces ib tag hmo ces tias yog ntshe ua khaub thuas thiab, ua thaum ua thuas thiab ces ntshe ho tau khaub thuas hnyav zog thiab laus rau ntsha tas thiab ces dab laug tsis txaus thiab na ces ntshe ib tag hmo ces cia li ho noj ntsis tej, noj tau tej yam khoom uas tsis tshua haum ces ho pees thiab ces ua niam tais twb ho hnov qab ib chim thiab no ces kuv kuj thaij thiab xav tias tej thaum muaj sij hawm ces mam tuaj nrog niam tais tham coj los ua ib qho sawv daws saib, ua zaj dab neeg rau sawv daws saib. Tab mas vim rau qhov tias mus tham ntawd yawm tsis paub hnub no thiab tsis paub tag kis, cov laus ces paub nrog yus nyob xwb os, tsis paub tias thaum twg lawv ho yuav ncaim yus thiab. Ces kuv thiaj los thaij ib qho me video no, es kuv yuav nug ntsis niam tais, niam tais ho tham rau cov phooj ywg sawv daws nej ho caum caum kuv nej ho hnov thiab. Kuv li cas thiab kuv thiaj li tham peb kiv ua ntej, ua ntej kuv tham los tej zaum nej cov los pom los kuj pom, cov tsis pom los tej zaum nej kuj tsis paub thiab ces kuv ib los ntawd ob los kuv xav tias muab coj los, lawv cov laus, muab cov laus ces thiaj muab yus ces muab coj los tso es thaij ib qho me saib hnub twg yog tias lawv nrog yus nyob ntev los yam kam zoo, yog tias hnub puas yog tias ho tau lus zoo mloog, hnub puas cov laus lawv ho ncaim yus lawm ho tau coj los cia saib no na. Ces kuj nyuaj siab, kuv tham niam tais, kuv nrog niam tais tham ib, kuv tso peb zaj ua ntej lawm, ua li no yuav tham, yuav tham qhov twg ua ntej thiaj li ntxim koj siab. Li cas yog koj teb ntawd thiab niam tais. Kuv twb tso ob peb zaj ua ntej lawm, kuv twb piav txog tias kuv ua qeej li muaj cov phooj ywg lawv nug kuv tias kuv ua qeej ne, Kuv niam thiab txiv thiab pog yawg lawv yeej txawj los yog cas ua tau qeej no na, kuv nyob li kuv ntawd. Ces kuv mas kuv tsis yog niam txiv, kuv ces ob peb tom neej, ob peb tom neej ces kuv niam koj tav qaib nrog tag noog ces lawv cov laus thaud ces lawv haus yeeb ces lawv tsis txawj ua neej na ces tsis sib hum ces niam kuv cia li sib faib ces ib tug tij laug nrog txiv, kuv ces kuv tseem yau, thaum ko ces kuv muaj, no niam tham tias kuv muaj 3 hlis tias 2 hlis xwb ces lawv ces sib nrauj ces kuv nrog niam lawm, tus tij laug ces nrog txiv lawm ces cov laus thaud, peb, kuv txiv lawv muaj peb kwv tij os, tias cas na, peb tij lawm plaub kwv tij mas puav leej haus yeeb tas huv ces thiaj li muab kuv niam thiab txiv thiaj sib nrauj ces muab kuv tso nrog niam ces thiaj sib nrauj tau muaj ib xyoos ib xyoos ces muab kuv tso nrog niam kuv thiaj nrog niam los ces tij laug ces nrog txiv ces ua quav yeeb ces yuav niam tshiab los ces tshiab tsis hlub ces tom niam cia saib plab ces mus noj tshuaj tuag lawm ziag tshuaj kuv xwb ces niam coj kuv los twb mus yuav peb tom neej thiab. Thawj tom ces yog cov Hmoob Muas, thawj tom mas kuv nco tsis zoo tab hnov tham tias yog mus yuav tau ib hmos tias cas, tom thib ob no mas mus yuav cov Hmoob Muas mus tau tias ib xyoos tias cas. Ces kuv thiaj mus rau tom thib peb ces kuv thiaj mus ua Muab Xyooj, thiaj mus ua ko pab pawg Muab Xyooj lawm tiag tiag no ces kuv yog Hmoob Tswb, lub txha lub noob ces kuv yog Hmoob Tswb tab sis kuv ces yog mov Muab Xyooj, nqaij Muab Xyooj, txha Hmoob Tswb, kuv yeej tham ntawd ntawd. Kuv los tham seb puas yog nej puas mloog tau na. Mas kuv nkees nkees li, nyob li os kuv tau mas, es kuv hais lus khov kho mas kuv tau mas kuv yuav sawv los zaum tso hais qhia koj. Mas koj niam lub neej lauj mas puag thaum ub me nyuam ntxhais, mas koj yawg mas hu yawg Soob Tub no, koj txiv mas hu yawg Txos no, tus tij laug hlob mas hu Ntxoov Vaj, tij laug thib ob mas hu yawg Txhiaj, mas thib peb mas thiaj yog yawg Txos, thib plaub mas tus tub ntxhais mas hu ua Lauj no. Los muaj plaub tug kwv tij tab mas niam dig dig muag, niam tsis pom kev ua rau noj mas niam tais los nrog ua rau noj niam tais tuag mas tsis mus txom txom nyem mas noj zaub noj qos xwb, txog caij ua luag ua tsis nrog luag ua thiab. Ib niag pab kwv tij xwb tsis muaj niam coj niam dig dig muag mas, kuv twb tsis kheev yuav. Kuv tias mus yuav yeej yuav txom nyem xwb tab mas nyiam dhau hwv lawm mas sib deev sib deev mas, deev me hluas nkauj hluas nraug mos mos muaj 13 xyoo xwb ces cia li muaj me nyuam lawm. Muaj ib tug me nyuam ces koj yawm txiv yeej tsis kheev kuv yuav, tsis kheev yuav kiag ntag lauj, yeej tias txom nyem theem yuav xya kuv cia xya rau hauv tsev no. Kuv tias los xeeb ntshaw luaj ces kuv twb hais tsis tau kiag, tawv tawv kuv hais tsis tau thiaj mus deev deev muaj me nyuam ces nws yuav los cia lawv tuaj coj nws mus, nws tsis tau pom dua kev txom nyem na. No yawg Txos thiaj tuaj coj mus mas lawv thiaj coj mus tau ib ntu mus txawm yug tus me nyuam ntawd. Yug kiag tau tus me nyuam ntawd mas lawv pluag pluag, mov tsis muaj noj mas lawv mus khaws cov niag txiv ntseej iab coj rhw tuav mas ua mov noj mas tawv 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 mas lawv noj niag mov dab noj tuag noj zaub noj qos xwb tiag tiag, noj zaub noj zaub tiag tiag, noj qos noj qos tiag tiag. Lub caij luag tuam tswm tuaj tuaj mas hau tej niag tais ntsuag tuam tswm coj los rau kua txob liab ploog noj xwb. Muab tsis noj mas txom nyem txom tiag tiag li ces thiaj yug tau tus me nyuam hlob mas qaib hu plig los tsis muaj, lub tsho mos liab los tsis muaj mas kuv mam xaws mus, kuv mam li xaws mus rau hnav mas mam hu plig, kuv nqa qaib mus hu plig. Mas kuv nqa tsawg daim nqaij mus tau tsawg daim noj xwb, nqa tsawg tus qaib mus tau tsawg tus qaib no noj xwb, tsis muaj ib tug qaib luaj nrig rau noj li. Tus tu hlob tus ntawd lauj no mas thiaj ho yug tau tus thib ob. Yug tau tus thib ob lauj mas kuj tsis muaj dab tsi rau noj mas kuv kuj yug yug taj puv hli. Mas tus me nyuam ntawd muaj, kuv thiaj peb nyob nyob rau lub zeb txawb, mas peb ho yuav khiav rov qab los rau Tiaj Moog, peb los Tiaj Moog mas nws saib tsis cia neeg lauj no, ris ris tus me nyuam muaj 7 lub hlis mas ris tuaj mas ris ua nkauj fa khiav khiav tag ua no sib nrauj sib nrauj nws txiv cuaj 15 tso kiag ces peb hais plaub tom npaj cim dos lawv los peb hais, pem heej tawm teev los peb hais, hais hais tau ntshe muaj peb lub xyoos nkaus mas thiaj dim mas dim tau ces Hmoob ho sib txeeb sib txeeb yuav thiab ces thiaj li ho los ob niam tub los nrog kuv nyob nyob ces Lawv cov Hmoob Muas tej qhov tuaj mas hais ces lawv, kuv ho tsis tau pub yuav, kuv tias ua plaub txog puag tav no lawm mas kuv yuav cia kom nyob ib xyoos nrog kuv ib xyoos thiab tso. Kuv tau pub yuav no mas lawv kuj tsis muaj siab hais tiag mas lawv pe pe tseg. Mas lawv cia mus tsev lawm ces lawv cov Hmoob Vwj txawm tuaj dag hais tias, lawv mus hais lawv cov Hmoob Muas, lawv cov Hmoob Muas yeej tsis yuav lawm, nkag Hmoob Vwj tsev los ib yam nkag Hmoob Muas tsev, nkag Hmoob Muas tsev los ib yam nkag Hmoob Vwj tsev. Es tus twg yuav los tau tag huv no mas peb kuj tsis paub thiab mas peb cia li muab rau cov Hmoob Vwj. Tab cov Hmoob Vwj los mas tus ntawd mas yog nws tus qub hluas nraug, mas thaum nws tus txiv thiab ob tug yeej sib txeeb lawm, mas tus txiv ntawd yeej muab nws raws ib zaug nkag hauv pus txiv qaub lawm mas peb twb mus hais ob peb cuam plaub yuav tu taw no lauj mas lawv yeej hais tias yog mus yuav lwm leej lwm tus lauj no ces nws tau txiv, ho yog nws rov qab mus yuav tus thaum nws txiv muab raws raws nkag hauv pus txiv qaub mas huv tus nyiaj no tiag mas rov qab mus yuav nws xwb tsis yuav nws mas yeej tsis tag nkaus li no ces thiaj peb thiaj muab rau cov Hmoob Vwj lawm, muab rau cov Hmoob Vwj tau ob hnub ces tus txiv Hmoob Muas ho tuaj txog, tus txiv Hmoob Muas tuaj hais rau tus niam hluas tias kuv paub tau neeg xwb, kuv tsis paub hais dab tsi, kuv tau paub tau neeg xwb. Mas thiaj hais hais mas nkag kiag los tsev mas peb tsis paub ua cas mas yawm txiv thiaj tso me nyuam mus raws kom lawv txhob muab hu plig, hais plaub tag tso mas lawv thiaj coj tuaj mas kuv tus vauv Suav Kawv, tus vauv thwv ob thiaj mam li saib zoj lauj, yog rov qab los yuav tus qub mas yeej ntsia ntsoov sawv daws nyob ua zej zos mas yuav txom nyem li qub thiab lauj. Mas yog mus yuav tus hluas nraug ntawd mas sawv daws yeej hais tshwm tag lawm mas yog rov mus yuav tus hluas nraug ntawd thiab tiag mas yeej los yuav rov qab mus yuav nws qub txiv nws thiab lauj no mas tus txiv laus hlob thiaj li tawm taws ntsos tuaj, thiaj tuaj hais kiag rau kuv, yog niam tais Xiab mus yuav, rov qab mus yuav Vam Nyiaj tiag lauj no ces thaum nkawd yeej muaj, nkawd yeej sib txeeb lawm, yog tus ntawd cob thiaj nrauj nws no ces no nkawd hais tias nkawd yuav, Vam Nyiaj nws yeej rov qab yuav xwb ces nws dhia kiag rov nram Npaiv Ci Dos lawm ces nws rov mus nrau mus theeb ces tus txiv laus hlob thiaj li mam tawm taws ntsos tuaj hais qhia kuv. Hmo no thiaj ob tog lawv cov Hmoob Muas thiab lawv cov Hmoob Vwj thiab lawv cov neeg tuaj, tuaj hais mas lawv thiaj tsis qhov nws thiaj hle hlo tias yuav mus yuav rov yuav tus Hmoob Muas tuaj pe ib pem los lauj mas tus ntawd mas yog vim nws rov qab mus yuav nws tus txiv es nws nyuam qhuav mus yuav kiag tus txiv Vam Nyiaj no mas, tus txiv Nyiaj no mas ntshe nws kuj tau rov qab mus yuav nws tus qub txiv yawg Txos no thiab. Mas nws thiaj li yeem sawv tsees hais tias kuv tsis yuav lawm, kuv mus yuav txiv Hmoob Muas xwb no mas lawv thiaj thiaj rov qab lawm mas lawv ces cem kuv mus wb niam txiv mas lawv cem cuag lawv cem dev mas txiv Hmoob Vwj lawv muaj peev xwm hais muab wb kom ti nkaus rau nram xav, muab kom ti nkaus nram xav mas wb mus hais mas no yog tsuas muaj cem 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 kuv tus txiv. Tus yawg Ntxhaiv Xab no koj tsis yog ib tug pej xeem, koj twb ib tug dam laus cas mas koj ib tug pob txha yuav muab ntxias ob peb tug dev. Kuv niam txiv hais mas kuv tsis tau muab ntxias leej twg, yus tub yus ntxhais kuv yug los tos neej tos tsav, tus twg nyiam yuav yuav mus xwb. Tab sis mas no yog lawv tuaj dag hais tias lawv twb mus hais lawv cov Hmoob Muas twb xub tuaj pe ib pem tag lawm, lawv ho tsis tau kheev, tsis tau tuaj tuaj lawv txawm mus hais plaub rau puag Xeev Mav lawm. Mas lawv thiaj tuaj txog ces twb ho lawv ho tuaj dag tias lawv twb hais lawv cov Hmoob Muas, Hmoob Muas tsis yuav lawm mas lawv thiaj tuaj yuav. Mas lawv thiaj tuaj yuav mas kuv kuj tias tub ntxhais tsis mus txuas kev neej kev tsav, es kuv muab lawv hais li lawv tsis yuav tiag tiag no los muab rau lawv los sis muab, kuv thiaj muab rau lawv cov Hmoob Vwj. Ces cov Hmoob Vwj thiaj coj mus ob peb hnub ces ho hais li ntawd ces tus txiv rov qab mus kom rau mus theeb ces tus vauv hlob thiaj rov tuaj hais qhia wb. Nws thiaj xav zoj mas yog tias yuav tus ntawd mas ntshe nws rov qab yuav nws tus qub txiv xwb tsis tsheej neeg li. Nws thiaj li hluas hlo tias lawv qaib tsis tau los ntshav ntsej, npua tsis tau los ntshav ntswg, kuv tsis yuav, kuv yeej rov mus yuav Hmoob Muas rau xij peem no mas. Thiaj muab tus Hmoob Vwj tso pov tseg mas tus Hmoob Vwj muab wb kom mus ti nkaus rau puag nram xav mas lawv thiaj cem cem kuv niag txiv Ntxhaiv Xab no mas, lawv cem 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 mas, koj yog ib tug niam dam veej, ua cas mas koj ib tug pob txha yuav muab ntxias ob peb tug dev, koj yog yuav ua plaub ua ntug li no, npawg koj tsis paub txaj muag los no mas. Kuv niag txiv npau taws yog kuv txiv tias kuv tsis yog me nyuam yaus, kuv niag laus kuv yug tub yug ntxhais kuv tsis yug los ua plaub ua ntug, kuv yug los kuv yug los txuas kev neej kev tsav xwb. Tab mas lawv dag hais tias lawv twb mus hais li cov Hmoob Muas tsis yuav no ne, es kuv thiaj muab rau cov Hmoob Vwj ne, kuv thiaj muab rau lawv. Nim no tub ntxhais tsis nyiam tub ntxhais tsis kam yuav ces tsis muaj vaj huam yuav, lawv muaj vaj huam yuam, nyiam ua tus twg yuav tus twg, lawv muab wb fam nyiaj. Lawv wb fam nyiaj mas yawg tawv kiag, kuv tsis fam ntau, fam rau txheeb xwb. Tab mas thaum no nyiaj txawm tsim txiaj fam rau txheeb. Tus koj ntsia yog 79, 80 yom. Ntshe yog li ho kuv tsis nco qab lub hnub nyoog ntawd ne. Mas peb xyoo mas, xyoo 83 mas cas kuv xyoo ko cas kuv yog, cas kuv yog xyoo 82, 82. Kuv ces kuv niam los los kuv niam ruam ruam kuv thab paub tuav hnub nyoog. Thiaj tias kuv ib txheeb kuv twb tsis them. Tsis yog kuv lam txhob txwm muab ib tug pob txha muab ntxias ob peb tug dev, kuv yug tub yug ntxhais kuv txuas kev neej kev tsav. Ua cas mas sawv daws tuaj muab kuv dag tas, nej cov no nej ho txawm yuav mus lav mas lawv yuav mus lav lawv muab kho kom lawv kho kuv na. Tab sis mas lawv twb tsis kho kuv, koj nej twb hais tsis tau lawv kho kuv, nej txawm muab kuv fam nyiaj. Kuv tsis them ntag, ib txheeb kuv twb tsis them li no mas. Muaj ib tug cov Hmoob hav hu Xaiv Yeeb mas yog lawv wb tus vauv thiab mas. Tus ntawd thiaj piav tas thiab mas tus ntawd thiaj mam hu tus ntawd los mas. Tus ntawd thiaj hais wb thiaj dim qhov nyiaj nyiaj no wb thiaj tsis tau them. Mas los txog ces no ces mus yuav lawv cov Hmoob Muas, mus yuav tau ib xyoos xwb ces coj tus me nyuam ntawd mus thaum yos ris los nrauj mas muaj uas xya lub hlis mas chim khiav los nyob hauv kuv lub tsev mas tag hlob. Mas thaum txiv Vam Nyiaj coj mus yuav txiv Vam Nyiaj lauj, nws kuj yeej mus tau tau nws ko taw mus yuav lawm. Thaum tus txiv tswb nws tuaj ib lub hlis nws yuav thiab xwb ces yeej mus tau tau ko taw lawm. Es mus yuav tau ib xyoos, mus yuav tau cuaj lub hlis xwb, mus txog mus tau muaj yim hli ces muaj ib tug me nyuam. Muaj ib tug me nyuam ces muaj cuaj hlis. Muaj cuaj hlis ces xyov tes ua li cas ua. Tus txiv ntawd cia mus thiab tus tub thiab ob tug cia mus ua luam. Thaum ntawd mas lawv txawm sij Hmoob mas txawm sij me ntsis ua luam daj yeeb mas thiaj mus ua luam mas txawm mus ua luam mas txawm tau ib nyuag qhov nyiaj mas xyov tes ua li cas mas mus txog rau Nam Moos mas tus ntxhais no tias tuaj cog taum pauv tim kuv no mas ib nyuag plab me nyuam tab tuaj ob niam tub tuaj cog taum pauv tim kuv mas cia li mus txog tsev cia tsis pom qhov nyiaj ntawd lawm. Thiaj tias muab pov Nam Moos ces mus nug Cob Tsib, Cob Tsib tsis qhia ces ces tsis tau qhov nyiaj ntawd los ces chim chim li. Tuaj tos tau tus poj niam mus txog tsev hais li cas los tias, koj niam, kuv muab rau tus tij laug hlob puag tom hav hiab yuav ib qho ntaub zoo zoo rau koj lawm xwb os no mas. Xyov chim dhau hwv li cas mas tau ib hmo kiag xwb ces cia li twb tau tuaj tos nws poj niam, poj niam tseem nyob tim kuv ces nws hais li ntawd tag ces cia tuaj nyob tim kuv ces nws rov qab lawm ces tos hnov ces tuaj caij nees ntws tuaj raws hais tias tsis nco qab lawm no ces lawv thiaj tuaj tos tau nws ntxhais mus txog ces ib yam tag hmo xwb twm tuag lawm. Tuag ces ob niam tub nrog lawv nyob, lawv nyob nyob lawv muab txis tau ib tug kwv, tsis kam yuav mas tus pog ces cem tes tes mas tus pog hais mas, koj tus me nyab koj, koj tawv ua luaj koj. Tab mas lawv thiaj tias tus nyab nws zoo tshaj, lawv nyiam tshaj plaws, zoo nkauj los zoo nkauj, loj los loj, los zoo nkauj thiab no, kuv niag ntxhais nws kuj zoo zoo thiab, Hmoob sim txeeb sim txeeb thiab mas. Thiaj hais tias, koj mas koj lub neej mas kom koj tau txiv mas ntshe phwv lwj los tsuas teb mas luag thiaj yuav koj. Lub koom lees mus theeb no thiab lub heej mus theeb no tsis muaj ib tug yuav koj ib zaug li mas ces tau tsheej hnub tsheej hmo. Tab mas Hmoob twb tuaj nyob nraum zoov, Hmoob sib txeeb sib txeeb sib txeeb mas lawv cov Hmoob Xyooj nram Twm Sab twb yuav. Tab nws txiv Hmoob Xyooj tom Phim Xuav ho yuav tuaj yuav thiab ces lawv ua ces thiaj mus yuav txiv tom, thiaj mus coj tus me nyuam ntawd mus yuav txiv rau Phim Xuav, thiaj mus yuav mas tus, mus yuav coj tus me nyuam mus yuav peb zaug txiv rau zaum tus yuav txiv tus txiv Hmoob Xyooj los. Mas yuav tau tus ntawd mas tus ntawd thiaj coj mus kav tag sim neej li no. Tab mus yug tau tus txiv Hmoob Xyooj ib tug ntxhais ob tug tub. Nim no mas ob tug tub mas ua koom av tag lawm, tus ntxhais mas ua kaus yov lawm. Ho no lawv tsiv rau puag pem Laij Tsau lawm mas thiaj tshuav tus ntawd mas nws ho ruam ruam mas nws tsis kawm ntawv mas ruam ruam thaum ua plaub thiab txawm pluag pluag mas tsis kawm ntawv mas kawm nyias me me hauv paus ntawv thiab xwb mas nws tsis kawm tsis ntse, ho txiv tshiab ob tug mas ntse, txiv tshiab ob tug mas tus ntxhais kuj ntse, tus tub, ob tug tub kuj ntse, ob tug tub mus ua koom av. Ho ob tug, tus ntxhais kuj mus ua kaus yov lawm, mas nyias lawv mus nyob puag Laij Tsau lawm, ho tus ntxhais mas thiaj txawm nyob rau tim Mab Nyab tid, ho nws thiaj nyob rau Phim Xuas. Nyob nyob mas tias tsis muaj liaj teb ua no mas nws thiaj ho mus xyaum tau qeej. Mas nws kuj tom qab no nws kuj tsheej neeg, tus tub mas txom txom nyem mas kuj tsheej neeg. Ho tus muab tso nrog txiv lawm, thaum peb mus hais plaub mas txiv yuav yuav ib tug, txiv yuav yuav ob tug me nyuam huv mas nrog mas txiv tsis tso li. No mas kuv mus caij caij ciab caij tuag mas cov tsib npuaj peb ob peb zaug, peb mas peb tsis sau ntawv. Peb mas peb mus tes dawb tes npliag peb ces mus ncauj dawb hais ncauj lug xwb, peb txhua ncauj hais xwb hos. Lawv mas lawv sau tau ib phau ntawv mas mus niag tus av lawv muab saib zoj mas tus av lawv tias, nej daim ntawv no saib tag nej daim tau no mas taub hau tawg los mob dias taub hau los qhov muag dig los. Ua tus mas leej twg ua plaub yuav mus ua ntau ntu luaj no. No mas no peb thiaj tsis sau ntawv mas mus thiaj mus hais qhov twg los hais tias yeej tshaib tiag, hais qhov twg los tias tsis muaj noj muaj haus tiag. Hais tej kev kuv nqa qaib mus hu plig, kuv mus hu me nyuam plig, kuv mam tu hlob no mas nug nws, nws kuj tias muaj thiab tiag no mas. Peb twb tsis nco qab mloog, tos nco tib npuaj saum rooj ntawv ya tag mas kuv xav tias tias npuaj peb ces mas kuv niag laus kuv caij tshee tshee. Tab kuv tus kwv ho paub lus mas kuv tus kwv tias txhob ntshai niam hlob, qhov no tsis mus lawv tsis npuaj peb, peb npuaj lawv npuaj vauv xwb no. Peb hais hais mas tus av muab tus thiaj tu, thiaj tu ib tug me nyuam rau kuv tus ntxhais. Kuv txeeb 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 mas thiaj kuv tias ob leeg yug ib leeg tu ib tug. Koj muaj koj pub rau no, kuv muaj pub rau no, kom ob tug me nyuam puv 18 xyoo. Ua cas mas koj pheej yuav txeeb kom yuav tag huv tshaib tag npaum li no koj coj mus haus cua los cas? Kuv pab koj hwj kom tsheej neeg na. Niam tus tsheej neeg los ob leeg ntsaub, txiv tus tsheej neeg los ob leeg ntsaub, ob leeg hwj. Teb chaws vaj huam los yeej tseev kom ob leeg hwj kom puv 18 xyoo. Koj siab cem dab tsi koj pheej txeeb dab tsi luaj li no. Kuv niag ntxhais kuv tias ua tsuav dim xwb, tsuav yog dim xwb tsis tau ob me nyuam los kav chawj mas mus yug dua no mas. Kuv txeeb ciaj txeeb tug kuv txeeb tau tus tub yau, tshuav tus hlob cia nrog txiv. Koj mas yog tus tub yau ne, koj mas yog tus noj mis mas kuv txeeb tau tus yau rau nrog niam, ho tus txiv mas teb chaws thiaj muab tu rau txiv. Ces niam tus ces coj los hwj hwj ces coj mus yuav yuav txiv, txiv tshiab los pub rau noj hlob, niam hwj hlob tiav neej. Ho nim no ua tsis tau dab tsi ruam ruam, ua tsis tau dab tsi tab mas txawj mus ua qeej no muag mas tsis ua liaj ua teb mas muag qeej no yuav noj lawm xwb lauj ho. Tus tub ntxawg tus tub hlob es thwv ib lub mas yuav tau coj mus yuav niam tshiab, yuav tau ib tug niam tshiab puag nram Nplog, teb chaws muab raws rau rau teb chaws Zeb Txawb los mas niam tshiab tsis me lawm lauj, muaj xya yim xyoo los mas yeej loj mas. Niam tshiab muab yuam yuam ua qhev mas tus me khaub hlab mas. Kuv los sau kuv tus tub ntxawg cov, tus tub ntxawg mas loj lawm mas kuv muab tej ris tej tsho txiav mas kuv sau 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 mus rau hnav. Leej twg pub khaub ncaws khaub ncaws rau hnav leej twg kuj txhaum rau nws thiab. Kuv li kuv niam tsis muaj tes kiag ua, saib ntuag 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 nqaij ntau khaub hlab, nqaij ntau khaub hlab tsawg lawm. Leej twg cev ib me daim rau hnav los kuv li kuv tsis muaj tes kiag los mas niam muaj muaj plhus mos, niam yuav sau tej ntawd tuaj hnav kom qhuas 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 hais tias lawv niam hlub hlub lawv niam muab no, saib tsis taus kuv tus pluag no xwb. Tab me nyuam ntuag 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 cuag khaub muab rau twb tsis pom qab rau tau ib daim los ntxiv. Kuv sau sau kuv tus tub tej khaub hlab mus rau hnav, tus me twb loj loj lawm kuv mus txog twb tuaj xyuas kuv. Nws twb hais tias niam tais, nrog niam khawb qos mas niam muaj ib rab hlau rau khawb txo vuag qos mas kuv txo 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 tau hmab mas niam mus taug lawm mas niam ho yuav kom kuv mus yos ib hmab mas kuv mus yos tau mas kom kuv mus luaj mas kuv luaj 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 tau mas kuv ho mus txo mas kuv txo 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 tau hmab niam khawb tau mas no niam khawb mas kuv ho mus yos ib hmab rau niam khawb mas wb mus khawb ib hnub qos tau ib kawg los mas tej voj dawb dawb mas niam tsis pub ib voj kuv noj kiag mas tsuav tawm faj yog tias no haus tau ib lauj kaub qos hauv mas yus twb nqhis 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 voj dawb dawb no los yus hais tias niam kuv noj ib qho dawb dawb thiab na. Teb niag tshaib nrig ua yus ntog zaum ntsuav tias koj niag laus lawm koj noj cov niag laj no mos. Cov leeg no cov no ob tug twb noj tsis tau no niam tshiab hais rau niam tshiab ob tug noj xwb mas tshaib tshaib ces kuv nyuam qhuav mus xyuas los kuv hais tias me tub, tsuj siab qees niam no mus nrog niam los tsis txhaum mus nrog txiv los tsis txhaum. Vaj huam hais li cas kuj los ywj me nyuam lawm xwb. Koj niam mus koj niam tau tau zoo mos, koj niam muaj noj muaj hnav, koj niam hnav zoo zoo. Es koj nyob es koj rau rau siab nrog koj niam nkawd ua teb. Ob hnub no peb caug es kuv tuaj es koj nrog kuv mus es kuv mam coj koj mus es, kuv tsis mus no, kuv tsis tuaj no lawv leej twg tuaj koj tuaj es kuv coj koj mus koj niam, seb koj niam xaws ib ce khaub hlab koj niam rau koj hnav na no mas. Twb quaj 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 mas tus niam tais, tus niam laus twb hais mov rau noj tag mas thiaj mus tsev ces kuv los tau peb hnub ces qos yuj yuj lauj, qos yuj yuj ces muab cov ua ntshoo ntshiv rau noj xwb. Tshaib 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 los yuav noj ob peb daim niag ntshiv qos ntawd xwb los muab ntaus ob peb teg tag mam pub rau noj ces niag txiv tsis hlub kiag ces niag txiv niaj hnub mus nrhiav quav yeeb haus xwb ces niag txiv haus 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 yeeb, niag txiv nyiam haus yeeb thiaj muab nrauj ces tsis muab sib ua noj haus thiab thiaj muab nrauj ces niag txiv niaj hnub mus nrhiav quav yeeb haus thiab mus ua zog yeeb xwb lauj. Ces nws ob niam tub thiaj nrog niam nyob ces niam muab ntaus ntaus ces khaub hlab ntuag ntuag ces hnub ntawd niam txawm muab ntaus ntaus tas niam tias, Koj nyob me ntsis koj zov me nyuam zoo mas me ntsis mas thiaj li koj zov kuv tus me nyuam tsis zoo kuv los txog me nyuam txawm ntog los me nyuam ua cas mas kuv muab koj hlais ib daig zuj zus taub hau ti koj taw na no ces ua cas nws mus ua si ces ho tias leej twg txawm txawb ib nyuag teg rau tus me nyuam quaj quaj thiab ces tsam ntshe tus me nyuam ntawd yuav mus taug xaiv qhia niam mas ntshe mag hlais tiag lub no ces cia muab tshuaj noj tuag ces cia mus de tshuaj noj tuag ces de tua tshuaj los ces txawm muab noj tag ces lawv tias koj noj dab tsi npawg Nkauj? Ab, lam noj zaub xwb, tshaib tshaib kuv puag nag hmo los lawv tsis pub mov kuv noj, kuv noj cov dab qos ntsis ntshis xwb, tshaib tshaib kuv, kuv lam noj zaub. Tab me nyuam yuav ua si xwb, ua cas ib chim tsis pom lawm ces cov me nyuam no nyob ntawm ntug pas dej, lub pas ntses nyob ze ze ces cia mus tsau pas dej hauv ces tsau tsau me ntsis tsis nco qab ces cia mus tsau kiag dej ces cia li tuag hauv hav dej ces hais kom lawv tuaj npo los lawv tsis tuaj kiag li, zej zog hlub hlub. Tus me li khaub khaub hlab hnav ib lub ris khiab ob ceg thiab xwb ces lawv thiaj muab npo rau ntug pas dej. Muab npo rau saum lub ntug pas dej mas tshav ntuj ziab ziab, sab saum toj twb xiav tag mas. Lub kuj lawv cov Hmoob Xyooj no thiaj cem cem tias peb tus yawg Luag Soob Tsawb cem cem tias, tus neeg no tsis yog tus dev los yog tus npua es nej cia ziab ib hnub tshav no sas? Yog ib tug neeg nej tsis xav muaj qeej muaj nruas, tsis xav muaj kab ke los nej twb muab coj mus faus los mas, es nej cia kom lwj tag nram no los? Tsis yog dev los yog npua na, yog dev yog npua haj tseem yuav muab faus na, ib tug niag tib neeg luaj no. Nej yog koj nej txawm cia yuav muab tus me nyuam no no, nej paub nej hlub tsis tau ces nej tsis tso nrog niam mus, nej cia txom nyem tag npaum li no no mas. Lawv thiaj nqa tau ib daim niag khaub khaub hlab, nws daim niag khaub pam nws vov coj tuaj qhwv. Mas lawv cia muab qhwv tau mas lawv cia muab ib co niag hmab coj los khi rau mas lawv muab twm kam kwv mus faus. Lawv kwv kwv txog pem kev txoj niag hmab qoj qoj txoj niag hmab tua haj tseem poob ib zaug thiab. Poob ib zaug tas thiab ces lawv thiaj mam kwv mus mas tes nplooj saud tes nplooj hauv faus li faus dev xwb. Mas txom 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 nyem tag tuag, me nyuam tsis muaj tau niam, me nyuam mas sawv daws ob leeg sib cog hlub tej niam txiv tau sib yuav niam txiv no mas sib hlub kom mus txog lub neej kawg hwj tej me nyuam kom txhob txom nyem. Kuv pom kuv tus ntxhais ntawd mas cas tus cia nrog niam los mas tias mus tau txiv tshiab, txiv tshiab hlub tsis hlub tsis hlub los txiv tshiab hlub hlub txiv tshiab yuav txij yuav nkawm rau. Cas tus rau no txiv twb yog txiv xya kiag ntag, niam tsis hlub los txiv tsis hais kiag mas tsis tab tuag kiag. Leej twg tau ua txij ua nkawm, sau txij sau nkawm muaj tub muaj kiv lawm ces tswj siab qees tom siab qees cua tib lub qub siab los mus tu tej me tub me nyuam es kom tsheej neeg, txhob cia tej me nyuam txom txom nyem. Yog hais tias cia txom nyem mas yeej tsis txhob sib yuav, txhob sib muaj tej me nyuam no cia tej me nyuam txom txom nyem, hlub tag hlub thiab. Ho tshuav tus nrog niam los mas txiv tshiab coj mus hwj mas niam coj los niam coj mus yuav peb zaug txiv. Tab mas ib zaug mas mus yuav los lawv sib txeeb mas thiaj thim rov qab los mas thiaj yuav tus txiv thwv ob mas yuav tau ib xyoos xwb. Mas txiv thwv ob tuag lawm mas muaj ib plab me nyuam muaj yim lub hlis hauv plab. Mas txiv thwv ob tuag tau ib lub hlis mas thiaj yug tau ib tug tub thiab. Thiaj mus yug tau ib tug tub mas kuv tus ntxhais no mas mus yug tau ib tug tub mas lawv saib nws zoo nkauj mas Hmoob tuaj tham tham lawm mas muaj tsib lub hlis xwb ces lawv cia txeeb kiag tus me nyuam lawm lauj. Niag pog cia txeeb kiag tus me nyuam rau tus txiv laus thiab tus niam laus, tus txiv hlob thiab tus niam hlob nkawd tsis muaj me nyuam kiag ces cia txeeb kiag ces nws quaj quaj tsis tau me nyuam tu, mis nru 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 tsis tau me nyuam tu ces nws khiav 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 ua nkauj Faj tuaj tim kuv ces thaum no ces tsis muaj me nyuam ntawm xub ntiag ces tham Hmoob lauj, ces cov kwv tij hauv zos los nws yeej zoo zoo nkauj thiab ces lawv nyiam nyiam ces txawm ho deev tsis deev tus tus qhua thiab deev ib tug yog cov tub thiab ces ob tug sib tham sib tham sib tham ces lawv paub ces lawv muab hais ces lawv hu ob niam txiv laus mus hais. Peb hais tau ib hnub ib hmos plaub mas hmo peb hais ib hmos tsis tag. Ob niam txiv kuj tsis cwj kiag, tag kis peb hais ib hnub thiab mas hais tag mas kuv niam yawg tias, yog hais lo twg los nej hais tias yog kuv tus ntxhais ntse thiab deev nej tus tub, nej tus tub mas pom luag tej tus ntsuag tom tej kom tsis kav los twb tsis kav los ces kuv hais no rau koj, nyias tswj nyias neeg, nej tswj nej neeg, kuv tswj kuv neeg, kuv coj kuv tus mus. Peb hnub tus kuv tus khiav rov tuaj thawj nej tus mas kuv tswj kev ceeb kuv tswj kev txhaum. Ho yog nej tus kuv lawv kuv qab, kuv tus, nej tus ho lawv kuv qab tus, kuv tus txog kuv tsev mas peb hnub rov qab tuaj txog mas kuv tso rov qab los nrog nej xwb. Cia los nej neeg tus los nej dab no mas wb thiaj coj wb tus ntxhais los mas lawv tus tub no quaj quaj pog mus nti mas caum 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 wb los rau puag nraum ib niag sab roob. Cas wb nyuam qhuav los txog ob hmos xwb ces lawv tus tub twb tuaj ces los tau 10 hnub twb tuaj rau zaus ces yawg mus npau taws yawg tias, koj rov qab mus koj na, lawv twb hais tsis tau lawv tus, lawv pheej hais li xwb, koj rov qab mus koj. Mas kuv tus tub hlob ces cem cem kuv hais tias, cas mas yuav tau ib tug niag ntxhais rhuav plhu luaj, Hmoob niam sib txeeb luaj, niam ib lub qhov quav cas Hmoob yuav sib txeeb luaj. Cas Hmoob yuav sib txeeb luaj, thaum tsis tau mus yuav los Hmoob txeeb luaj, ua plaub luaj, nim no mus los tus yawm yij twb tuag tag los tsis xyaum tsis txiaj, haj tseem mus deev niag tub thiab tsis tsum phaj tsum pum thiab mas lawv cem ua luaj thiab. No mas niag tub cem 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 wb niam txiv thiab ces wb tias, niag tub cem wb ua luaj ces koj rov koj qab mus lauj no ces nws nyob tau ob lub hlis xwb nws cia li rov qab. Nws rov qab mus ces Hmoob thiaj, Hmoob cov tus txiv niam no thiaj tuaj yuav. Nws thiaj coj mus yuav tus txiv ntawd puag tom Fim Xuav mas nws yuav tau tus txiv ntawd mas tus txiv ntawd thiaj coj mus hwj hwj hlob, muab poj niam me nyuam ua si rau. Tab muaj txoj hmoo los yug tau thawj tug me yog tus me tub, me txhoj txhoj li nws niam mus ntxiv khaub hlab rau ib yig li nws yog ua tau ib lauj kaub zaub nws ces muab txhais tes dhia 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 ua cov kev ces qhov quav nkag kiag hauv ces tus me ntawd tuag ces nim no yug tau tsib tug me poj niam me ntxhais. Mas nws tsis muaj tub na, mas yug tau cov ntxhais xwb txawm hluas hluas li ntag. Nim no mas nws tsis ua noj lauj, nws thaum ntej mas nws xyaum ua txiv qeej. Txom nyem tag nws xyaum ua txiv qeej ho tej mas nim no xyaum kov tau qeej ua tau qeej mas nws noj nws txoj kev qeej lawm xwb mas. Nws tsis ua ib hnub teb tsis ua ib xyoos teb li mas khiav niam thiab txiv lawv coj ob tug yau mus rau puag pem Lais Tsau mas tshuav nws mas nws nyob mas nws thiaj li lam ua qeej lam noj xwb tsis muaj tub muaj tsis xav khwv mas thiaj los ua qeej mas noj qeej xwb los ua cov qeej tau leej twg nyiam yuav muag txheeb puav coj mus yuav ntxhuv los noj xwb. Nim no txawm tuaj xyuas kuv, kuv mob mob na, kuv mob mob kuv yog nws niam tais mas kuv nrog nws niam tu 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 nws mas yog muab kuv txeeb txeeb nws rau nws niam es nws niam thiaj coj nws mus hwj tsheej neeg na mas. Ib zaug mas niam nrog ob tug es mus ua kaus av nyob os. No tshuav tus muam es ua kaus yov tseem nrog nws nyob, ob tug nus muag tseem nyob ua ib ke rau tim Moob Nyab tid mas. Nim no tsis muaj tub es nws tsis khwv lawm na mas nws ua nws qhov qeej nws noj qhov qeej lawm xwb mas. Muaj ntxhais muaj vauv mas tej ntxhais twb yug yug me nyuam pov pw lug mas nyab zov cov me nyuam lawm xwb os mas. Nkawd kuj yog tias txom nyem no kuj ua tau zoo mas yog kawg rau qhov tshuav hnub laus es tsis muaj neeg hwj xwb os. Nim no nkawd kuj ua txaus nkawd noj lawm. Thaum ntuj ub mas kuv mas hu ua ob niam txiv Nchaiv Xab no tus ntxhais no mas tus ntxhais ntshe tus thib plaub lawm kuv yug ntxhais ntau thiab xwb mas kuv thiaj ua tau tas tub tas suab. Ib zaug no koj muaj tsawg xyoo lawm? Kuv twb tsis tuav kuv lub hnub nyoog kiag ntshe kuv muaj, ntshe muaj 90 lawm. Puag ob peb xyoos no tus ua mas lawv tias muaj 85 no kuv. Kuv thaj paub tuav kuv hnub nyoog. Tham rov qab nug koj es, cov ntxhais no niam tham, niam lawv cov viv ncaus yog Rau leej os. Xya leej os. Kuv mas yug tub tsawg tsawg li, kuv yug 11 tug me nyuam. Mas kuv yug, niam Txwj Xob mas yog tus thwv ib, niam tais Suav Kawm mas thwv ob, mas Dab Vam mas thiaj tus thwv peb. Thwv peb mas thiaj yug tau Dab Vam mas thiaj yog tus hlob. Ho thwv plaub mas txawm cia ho rov qab yug tau, thwv plaub mas yug tus hu ua Dib no mas tuag lawm, sib ua poj ntxoog tsuam tsuam koj niam lawm ne. Mas yug tau tus ntawd, tus ntawd kuv tiav hluas nkauj hlo thiab mas tus ntawd thiaj mob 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 tus ntawd cia tuag lawm thiab. Mas yug tus thwv plaub mas thiaj kuj yog ntxhais. Mas yug tus thwv tsib mas thiaj yug koj niam. Yug koj niam tag lawm mas no thiaj yug tus thwv rau mas thiaj ho yog ib tug tub thiab. Tab mas yug muab kuv ua no no tshuaj tuag hauv plab lawm. Mas thwv rau tiag ces mas thiaj ho yug tau, ntau ntau them them yug tag cov ntawd tag mas thiaj mam ho yug tus hu ua Xya. Yug ib tug tub hlob koj dab soob hu ua Xya, mas thiaj ho yug koj niam tais Yaj, yug niam tais Yaj tag mas thiaj mam ho yug tus thwv rau mas yog koj niam tais Yaj. Thwv xya mas yog koj dab hauv soob tus Xya. Yug tus me nyuam Xya tag mas ib xyoos tom qab xwb mas txawm ho yug tau tus koj dab hauv soob mas yog thwv yim na. Ces yug koj dab hauv soob tag ces no cia li tsis muaj ces thiaj mam nyob nyob mas txawm tsis muaj nchuav muaj nchuav ces thiaj mam li ho yug ua no tau koj niam tais Ntsuab tas ces yug koj niam tais Ntxawm tas ces me nyuam tas li mas. Ua si 11 tug me nyuam ne. Kuv mas kuv tsis nco li niam tais, kuv tsis nco li os, kuv mas kuv nco thaum niam tais Ntsuab kuv ev xwb. Ntsuab, tais Ntsuab kuv ev, niam ua teb tom uas tom Hmoob Tshiab es kev zaum no yuav mus tom Hmoob Tshiab zos tom no ces tav su ces tais Ntsuab muab kuv ev, tais Ntsuab thiab tais Ntxhiav mas muab kuv ev mas. Kuv nco tom ko mas muab kuv ev mus tom ko mas cas kuv mus tau kev nruj nrheev nruj nrheev mas tav su mas muab kuv ev mus tom ko mas pom tej pob ntoo mas kuv quaj taug thiab. Tais Ntsuab hem kuv thiab, quaj tiag ntsis pob ntoo caum no mas tais Ntsuab ho, kuv nco mas muaj ib zaug mas mus thaum ib daim teb lawv nthua pob kws xwb mas muab tub zaum saib ntshauv tas mas tais Ntsuab thiaj hem kuv tias koj saib ob tug poj ntxoog zaum pem quaj tiag los yaim kua muag los haus ntshav no mas kuv nco tus ko tab sis ko nco qhov ntu, qhov ntu tsis nco li mas tus ko nco los tsis nco los. Tus ko mas ntshe yog li paub mus kev nruj nrheev mus vau mus vau xwb los. Kuv nco tej ko los nco qhov ntu tus ko kuv nco los mus xwb. Yog los. Mas tib thaum txiv tswb mas kuv twb pom thiab tab pom chim chim tau ntsej muag yeej pom coj mus nws yeej ev ev kuv. Niag txiv tswb mas, koj niag txiv tswb mas nws kheev kheev tham kheev kheev luag mas. Nws tawb koj mas nws tawb tes tes mas nws tuav tuaj nws tuav koj lub plhu no ib tes tes no mas koj niam mus npau taws koj niam tias twb tsis xav tawb tej me nyuam, sis muab tej me nyuam ntsiab xwb no mas. Luag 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 mas khiav mus ntaus koj niam tej tes tias muab lawv coj koj mas lawv muab kiag muab koj hu ua Tuam no ne. Thaum koj nyob ntawd mas koj hu ua Koo no ne. Thaum koj nrog koj niam nyob peb nrog peb mus mas hu ua Koo mas. Koj nrog koj yawm txiv niaj hnub nyob, koj niam txiv zov koj hauv tsev mas yawm txiv tsis muab koj thaum yuav tias yawm txiv los pom cob tsib cas tias koj zoo li no koj yawm txiv muab koj hu niag Kus Npas no. Kuv yeej nrog yawm txiv nyob thiab, nrog txiv Txwj Hawj nyob thiab kuv nco na. Txiv Txwj Hawj coj coj kuv thiab. Txiv Txwj Hawj yog koj tus dab laug ne. Dab laug ne. Hais ib zaug no mas peb caum tas mas yawm txiv Txwj Hawj mas txog hnub kuv puv 120 xyoo mas yawm txiv Txwj Hawj tuaj qaij kuv kaus no. Txog yawm txiv Txwj Hawj lub cawv xeeb mas kuv mus qaij yawm txiv Txwj Hawj kaus no. Mas nim no ob hnub ntawm ib tias zaum peb noj no koj tsis tuaj koj, peb thiab xyoo no kuv nyuam qhuav tos lawv ne. Kuv tos lawv tuaj noj ib, yog no kuv twb tos lawv mas tos dab hauv txoos nrad thiab tos maum xov thiab. Dab hauv txwj lawv mas ua peb ua ib rooj. Yog koj tuaj thiab sub na ho, koj twb ho rov lawm mas lawv thiaj tos kuv ne. Lawv twb tos kuv lub qab tsiab ti 30 kiag, mas lawv twb tos kuv mus ris noj ib ceg thiab. Kuv mas kuv yeej nco, kuv xeeb ntxwm kuv nco feeb meej los mas kuv yeej pom. Kuv niam mas, yus niam yus yeej noj mis rawv mas yus yeej nco ntsoov yus niam tus ko. Kuv yeej nco mas kuv yeej hnov niam tias kuv me ko pob tsuas mas quaj taug kawg thiab na, kuv niam hais. Quaj kuj teev nws tsis quaj thiab. Quaj taug kawg thiab. Kuj teev nws tsis quaj thiab, tab txawm yog nco nco niam mas pheej muab cais cais nrog yawm txiv nyob mas. Nrog yawm txiv nyob yawm txiv sib muab hu nws kuv npas no mas. Lub los txog nraum zoov mas niam tais Yaj txawm ua hluas nkauj thiab mas. Thaum peb nyob lub tsev nram Nyas Dab Huv Txwj Leej nyob tuaj ris dej tom lub kwj ha tod thiab xwb mas. Yawm txiv twb nyob tsev yawm txiv tsis paub nqa ib qho dej kiag yawm txiv tias, txhob tham tham lus, txhob plhuav kawm ces thaum peb khwv khwv peb muaj muaj tsiaj mas peb khwv khwv teb nyob deb nyob ze los nra nyob deb nyob ze ua si mas. Kuv tsis pub lawv tau so kiag, kuv tsis pub cov ntxhais deb luaj twg los yuav ris ib tsuag tawm, deb luaj twg los yuav ris zaub npuas. Mas peb khwv khwv mas los txog mas ib leeg ib kawm tawm los txog tsev mas yawm txiv tias, txhob tham tham lus, ab tsib mus ris dej zog, tsam tsis tau dej ua hmo noj, yuav los pub hmo tej me nyuam nrog kuv nyob, txhob tham tham lus na. Koj niam xav xav luag mas koj niam tias, ua yog ua txiv mas, ua ib hnub twb nco nco me nyuam los ua txiv niam kom yus ua hauj lwm tag tag yus mam ua me nyuam paub mas me nyuam paub kiag koj paub kiag lawm mas koj quaj dai lias koj niam thiab mas tsis tau tes ua num. Ces thaum koj niam twb tus niam zoo li ntawd, cas niam Hmoob sib txeeb sib txeeb sib txeeb cov tsis. Thaum niam hluas niam zoo nkauj thiab. Koj niam niam yeej zoo nkauj thiab. Hmoob sib txeeb sib txeeb sib txeeb mas kuv pom cov niam ua nkauj fa los mas koj niam mas kuv mas hais plaub tshaug ntau tshaj los koj niam na. Koj niam mas kuv hais plaub tshaj plaws mas kuv tias kuv sim neej no kuv me nyuam ntxhais los kuv yuav txiv tag laus mas kuv tsis tau mus hais ib rooj plaub ho. Koj niam mas kuv hais ob peb zaug ob peb zaug plaub los hais qhov niag uas sib txeeb no kuv hais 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 plaub nto xav plaws. Nyiaj txiag los kuj poob ho. Tias kuj poob sib txeeb sib txeeb sib txeeb tag koj niam mus yuav kiag koj txiv lawm mas thiaj yuav niam txiv tswb mas thiaj tas lus, yuav niam txiv tswb los haj tseem mus ua plaub cov niag Hmoob Muas thiab. Tag koj niam los yuav kiag koj txiv mas plaub thiaj ntsiag kiag. Ib tug kav tug kiag li mas plaub thiaj ntsiag ho. Tus txiv tswb tuag tas mas plaub ntxhov qees thiab lauj, Hmoob twm sab los yuav yuav ho. Koj txiv ho tuaj pom thiab lauj, koj txiv twb mus, yawg Vam Yim lawv twb mus hais tau ib tug hluas nkauj rau koj txiv no ho. Tab hais yog lawv tsis tau coj ces niag txiv tswb tuag ces lawv pheej cem cav tias, hu, ntuj, niag niam tswb mas zoo nkauj cia ua tuag mas kab liag tom txig nkawd xwb mas. Niag txiv tuag thiab mas tos tias niag Tsu nws ua luaj, Tsu nws twb yog niag niam ntxawm los Tsu nws ua luaj rau los zoo tiag tiag li ua no ces Hmoob qhuas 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 ces hnub ntawd koj txiv lawv twb yuav tuaj saib koj niam rau tom tim roob suab no. Tab niag niam Yim, lawv niag niam hlob Yim ho tias kom koj niam ua luag mus xyuas neej tsa tom Phim Xuav thiab ces ua lawv twb peem yim tau tas. Koj niam nkawd mus zaum hauv tsev me ntsis xwb tias peb mus lauj, mus peb mus los ib txhis ntxhis tias twb tuaj lawm, twb tuaj nyob ntawd no mas sawv daws los vij koj niam ces ua ces koj txiv thiaj pom koj niam ces koj txiv thiaj tso koj txiv tus hluas nkauj tseg. Koj txiv thiaj tso koj txiv tus hluas nkauj tseg mas koj txiv twb tib tsis nyiam koj niam li lauj. Lawv hais tias koj niam mas ib tom poj, ob tom poj nkauj fa ib tom poj ntsuam lawm mas lawv yuav tus hluas nkauj xwb no xwb no tab sis mas koj txiv tsis cwj kiag ces koj txiv cia li tsib quav ntsej nkaus li ces koj txiv txawm xu thab koj niam ua ciab ua tuag ua lwj ua liam ces ua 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 mas tsis tau mas lawv cov kwv tij tsis tuaj pab ne, tus niag hu ua niag Hmoob hu ua niag Zoov Pov no. Tus ntawd ntshe koj txiv ho mus keev nws ntawd mas ntawd tias tsis txhawj me npawg, lawv tsis hais los tseg kuv mam mus hais rau koj no mas niag Zoov Pov thiaj tuaj thiab no ne. Pov thiaj tuaj hais mas lawv niam hais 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 mas yuam koj txiv khiav ob peb lwm rov mus raws kwv tij no, kwv tij tsis tuaj los lawv kuj tsis muab thiab mas. Koj txiv khiav puag tim roob suab mus raws kwv tij puag tom Phim Xuav thaum niam kev dab dab tuag. Koj txiv kuj yog nyiam dhau koj txiv thiaj li ua ib siab mus raws mus raws los lawv hais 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 lawv thiaj hais tau. Lawv thiaj yuav tau ib tug niag npua los tua zeem cov kwv tij tid tag ces thiaj mam coj koj niam mus, koj niam neb mus neb thiaj mam mus yuav txiv Hmoob. Mus txiv mus koj nco los thaum ntawd koj nco los thaum ntawd na. Thaum koj yuav txiv tswb koj kuj nco koj seb koj niam neb mus yuav txiv tswb mas kuv tsis paub nej txoj kev ne mas txiv tswb tuag. Mas lawv tuaj hu Vauv Txooj tuaj tias tsuag tsuag lauj, txiv tswb tsis nco qab lawm no mas koj niam txiv cia. Thaum no koj niam ib niag plab me nyuam thiab mas koj niam cia dai. Yawg Vauv Txooj, koj txiv, koj niam txiv, koj niam peb niag Vauv Txooj tw nees, tsis muaj xees ne cia nees xwb. Tuav tib thawj mov nws tes no taug kev ces Mus tej qhov kev nce toj mus tsis taus ces dai tus neem, tej qhov kev tav ces vauv mus vauv lawm nws mam lawv nws qab. Yuav ua ces thaum no vauv Txooj txawm hluas, vauv Txooj kuj yog tuaj dai dai yeej niam thiab ces kuv thiaj mam li mus ces mus zog tau ib hmos ces tuag no ces vauv Txooj thiaj rov qab tuaj hu. Vauv Txooj thiaj tuaj hu kuv tias tuag no ces kuv thiaj mam coj koj wb mam mus. Kuv nco mas thaum kuv tuaj nrog nej nyob, niam tuaj nrog nej nyob mas, tuaj nyob mas tias twb tuag no mas thaum ko mas kuv sawv los tias yog muab tsis los mas tsis pom kuv niam lawm. Tej tag kis nws sawv ntxov mas txiv tsis nco qab no mas koj niam, niam tais Yaj thiab nkawd txawm ua mov vom hauv, ua mov hauv su xwb ne. Nkawd txawm ua mov vom no ces tuaj txog ces koj niam txawm tshaib tshaib plab no ces koj niam cia puab ib thooj tuav ntawd tes noj ces mus ntu kev no puag tim tej mas tej qhov nce toj mas vauv Txooj cia koj niam dai tus neem. Ho tej qhov kev tav no ces tsis zoo dai tus neem ces koj niam mam lawv koj niam qab. Mus ib hiam ces vauv Txooj ho tso nees noj zaub. Thaum koj niam mus ces sib tom sib tom mus txog ces koj txiv tuag thiab mus nyob hnub no tsaus ntuj ib tag hmo koj txiv tu siav ces vauv Txooj mam rov qab tuaj hu qhua, mam rov qab tuaj hu kuv ces kuv mam coj koj wb mam mus ces mus kuv twb tsis paub tej kev, koj twb cim tau cov kev no huv, koj twb ua kuv ntej, koj twb cim tau kev huv ces wb thiaj mam ho mus. Wb thiaj mus ces peb mus nyob tau, lawv pam tau ib hnub tseem thiaj xwb sub, muab koj txiv faus tag wb thiaj mam rov qab los. Ces koj niam lub neej txawm pheej tsis tsheej kiag ces koj yeej tuaj nrog peb nyob ntau kiag xwb na. Tuaj nrog peb nyob ntau kiag xwb yom, nyob nyob tau. Koj niam tuaj ib zaug ces koj niam coj tuaj pov lawm, koj niam khiav koj niam lawm tsev. Koj niam thiaj tau kev tuaj hais tias yog me nyuam tsis kam mus es me nyuam thiaj nyob tim no lawm, mus ob peb hnub koj niam thiaj tau kev tuaj no mas. Koj niam kwv ib ntawd ces koj tsis cia kuv nrog kuv nyob li xwb, kuv nyob nyob tag uas nyob nyob mus mus los los mus mus los los tag uas hais tej niag plaub no tag, koj txiv thiaj tuaj hais koj niam thiaj hais tau koj niam, niam thiaj tuaj qhuav tuaj coj koj mus ces hais tau koj niam neb thiaj yuav txiv rau Phim Xuas ces ploj pliag koj thiaj tsis tau tuaj nrog peb nyob li mas. Kuv nco mas kuv nyob no swm tas, swm cov npawg ntawm no, swm teb chaws nyob mas cov mas koj swm tsis them ho kuv niag yawg txawj leej teb mas. Me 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 mas mus ua kiv mas thaum no koj txawm me luaj nkaus li koj tus ntxhais koj coj tuaj no xwb mas. Neb mus kiv ib tug nce laj kab mas ob leeg mus kiv ib tug nce laj kab mas kiv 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 nce laj kab cia vau hlo ces muaj ib tug hauv cia teem kiag koj tus tes no ntsoog tas huv huv mas. Tus koj ntag los ntsoog tas huv huv mas. Ntsoog tas ntsoog tas no lub taub tes no huv huv ces mob mob quaj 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 los koj niam thaj tshua quav ntsej kiag. Kuv thiaj mus nug pog nom xab tid, thiaj muab cov niag lawv hu niag tshuaj tsw quav tseej tsw quav ua rau nws ua rau nws ua mas ua rau ntoo teb niag txij no cov nplooj xiv xiv. Kuv thiaj muab tshuaj los qhwv tas mas thiaj li zoo mas thiaj mam hle nws rau tes no tag mas koj taub tes mam zoo hos. Tus koj mas ob leeg mus kiv tus nce laj kab mas, tus nce laj kab ua no xwb mas ob leeg, koj ib txhais tes kuv ib txhais tes ob leeg kiv, koj khiav raws kuv qab kuv khiav raws koj qab ces nws nce laj kab ces vau hlo ces yog txawj leej ces txawj leej cia li dhia dhau hos koj ces koj tus tuav ruaj ruaj ces muaj ib tug ntoo nyob hauv ces muab tus qe tib ntsag lub taub tes no lwj tag huv li. Kuv xav tias cas ntshe thaum niam xya los yug kuv los ntshe loo tsis zoo cas ne. Nce laj kab tsoo, kiv nce laj kab lam yog vau mus tsoo av xwb ua tsis ua li tab mas muaj tus niag nyob hauv pem teb. Ces tib teg mas cia mus teem nkaus rau saud mas lub taub tes ko yeej lwj tag huv lawm. Sab no mas yog kuv tsuas qos sab no, sab no xyoo 2019 ko nyab mus khawb qos, tsuas qos ces pheej ib ke, ces ua ntev dhau na, ib ke tsij rau hauv, ib ke khaws hauv, ib ke tsij hauv ces ua tsis ib ob sij hawm ces hnov qab no ces kuv pheej hwj hauv, hwj hauv no ces tau hauv qab zog ces Maiv ces riag sab no, sab no thiaj li sab no cov no thiab yom. Qhov no mas kuv nco meej mas kuv yeej cas cov kuv ntiv tes no zoo nkauj li sab no ne. Thaum rab riam thaum tau tsuav qos tau raug mas kuv tus tes zoo nkauj, nws muaj zoo nkauj, nws muaj qhov dawb liam no ho kab no tus tus zoo nkauj. Thaum es mus raug tus ntiv tes no mas yeej luaj koj tus maum koj coj tuaj no xwb ne. Txawm sib noj mis hos. Koj niam yuav mob siab cas thaum ntawd ces ua tau ua laib thiab ces thaum no mas tsis tau mus yuav txiv tswb kiag. Tau yuav txiv tswb mas peb tab tom hais plaub tam sim nyob nrog yawm txiv nyob mas, mus hais plaub txog twg yawm txiv tsis mus. Kuv mus ib zaug mus txog rau hav raws, rau nram zeb txawb, kuv tsis paub lus thiab kuv cia mus thov tau txiv tshuas txawm ua hluas nraug thiab txiv tshuas nrog koj niam mus ib zaug. Ho cov mas yeej yawm txiv Txooj nrog koj niam mus hais kiag kiag xwb. Mas kuv thiaj nrog koj niam mus hais, peb mus hais ib zaug rau tom Heej tod. Tom Heej tod mas lawv hu ua Npas Cim Dos no. Mas peb mus nyob tau xya hnub mas peb tsis tau ib qho mov noj kiag. Mas kuv mus thov mov pem Puab Thawj mas Puab Thawj paub paub lus, Puab Thawj kuv txiv mas hu ua Soob Nus no mas, Puab Thawj paub paub kuv txiv mas, Puab Thawj thiaj yug tau peb ob hnub mov. Mas nej niam, koj niam hlob Txhiaj txawm ho tuaj nrauj txiv yawg Txhiaj thiab lauj, ces tsav kiag koj niam hlob Txhiaj thiab ces thaum kuv coj koj dab laug Soob mus thiab ces peb plaub tug niam thiaj tsis rawv koj thiab, cais mis li no cov no mas yeej cais los, tab muab hlub dhau tsis cais ne. Ces peb cia mus ces peb mus mas lawv peb tug pub pub peb noj thiab, nyias nrhiav qhua nyias yuav poj niam rog rog tias phim huab tiv tuag lawm, muab tau ib ntig thab vam txhuv pub peb noj ib zaug. Ho niag Txooj Tsu es nyob pem Mus Theeb pem muab tau tias ob lub ib lub tais tau ib tais peb noj ib zaug. Ho no yawg Fav Tsheem, Fav Tsheem thiab Txooj Tsu nkawd mas yog ob tug Hmoob nyob tom twm sab mas ob tug tu plaub ntag, mas nkawd kuj pub qho mov peb noj thiab. Thiaj li tsis tau lauj, mas peb rooj plaub tsis tag kiag lauj mas, ab thaum cas nws laj laj mus ko taw thiab. Peb rooj plaub tsis tag kiag ces yuav los tsev lauj, los laj laj los. Ces thiaj, kuv thiaj tias yog ces kuv mus, kuv tsis tig, kuv sov sov kuv nkaum taw xwb. Kuv thiaj li mam li mus thov pem Puab Thawj mas, Puab Thawj kuj yug yug peb ho ntau thiab. Peb noj tag peb kuj tsis tau them nyiaj, Puab Thawj tias kuv twb nyob pem toj nram hav. Peb Puab Thawj thiab peb Hmoob mas peb noj peb tsis yuav nqi na no mas. Tshaib tshaib mas ib hnub mus noj, ib hnub no mas tsaus ntuj mus noj ib pluag, mas los pw ib hmos tag kis mas no lam ua ib qhov kua dis noj mas tsaus ntuj mas rov qab mus noj ib pluag xwb mas. Thaum es koj niam thiab dab laug Soob thiab peb peb leeg thiab koj xwb mas peb noj me. Ho thaum koj niam hlob Txhiaj tuaj thiab mas niam hlob Txhiaj muaj me nyuam thiab mas hlob Txhiaj nqhis cov mov nplaum mas, thawj cov tawb luaj no na, ib tawb ib tawb mov nplaum hauv mas. Peb peb leeg laus peb noj ib tawb mov nplaum hauv, koj niam hlob Txhiaj ib leeg noj ib pluag mas Puab Thawj xyu kiag xwb mas kuv txaj muag tas os. Twb noj tag los has tias dawj wb thoob mus zaum tsaws noj thiab mas. Nws tias cas tus poj niam Hmoob no yuav qab los luaj mas. Nws noj mas peb mus noj tau peb pluag ntawd ces thiaj mus hais hais thiab hais tag peb thiaj mam los tsev. Mas peb zaum tag kuj tsis tag li thiab lauj, yawg Txos lawv kuj tuaj thiab, yawg Txos thiab no yawg Ntxoov Vaj thiaj tuaj thiab. Ces peb thiaj tuaj peb nyob nyob ces peb thiaj los tsev ces thaum no koj txiv npau taws ces koj txiv tsis tos peb li thiab lauj ces yeej nws pluag pluag thab muaj dab tsi thiab ces peb thiaj mam li los tsev. Peb los tsev ces xav tias ntshe yuav tag rau zaum ntawd. Koj txiv txawm muab peb kom rov mus rau Mus Theeb thiab. Koj txiv tsis kam kiag, koj txiv muab peb kom rov Mus Theeb thiab mas peb thiaj tau rov qab mus nyob tau ob hnub Mus Theeb thiab. Mas hais zaum ntawd tag thiab mas, es kuv tias koj cov tsib npua npua ntawd yam dawb vog ntawd tag thiab mas, lawv thiaj kom tso los mus. Hais tsis hais los ua tsis tau neeg lawm, mas lawv kom ib lub hlis rau koj niam thiab koj txiv nkawd sib xav. Nkawd xav yog nkawd yuav lub no ces nkawd rov qab sib yuav no hais rau lawv paub. Hais tias nkawd tsis yuav li lub no mas mus hais rau lawv paub. Muab diam tuaj mus xeeb niam. Lub diam tom koj ne. Ib ntau tes koj pom tsis tas. Ces ua ces tsis tau ces lawv cov Hmoob Vwj lawv yuav yuav ces lawv daim ntawv lawv tuaj rau nram xav no ces lawv cia mus nqa daim ntawv no los lawv thiaj tuaj hais koj niam, peb thiaj muab koj niam ua toom ua xis koj li. Koj mas nej cov laus mas tias nej ntsib nej li cas li tais, tab mas kuv mas kuv nco mas, kuv xwm mas yam tas kuv tham koj ntawd kuv nco mas pom koj mas tais ntsuab, yog tsis tas cov noob ntawd tais ntsuab mas tes ntshe tej zaum ntshe muaj 12 xyoo os, cas ua 10 xyoo tej ko thiab. Thaum kuv niam tais ntsuab ev kuv na, kuv nco. Niam tais ntsuab mas, tais ntsuab thiab tais ntxhiav thiab. Niam tais ntsuab mas yeej no, tais ntsuab thiab tais ntxawm kuj yeej hlob koj tsis ntau lawm. Niam tais ntxawm mas tseem yau koj niag tij laug Nkaub thiab na. Tais ntxawm wb mas ntshe, tais yawm ntxawm mas tseem yau koj niag tij laug Nkaub thiab mas. Koj niam muaj niag tij laug Nkaub ib plab me nyuam tsaub. Ho thaum niag Zoov Xeeb mas kuj yog koj yawm txiv Suav tham tham thiab mas, muaj Zoov Xeeb muaj ob lub hlis thiab mas thiaj mus yuav yawm txiv Suav thiab mas koj yawm txiv mas npau taws mas yawm txiv hais tias, yog yug tau yog tub no mas mam yuav, yog yug tau ntxhais leej twg yuav mas khaws mus tab yog koj yawm txiv hlub hlub me nyuam ne. Yug tau yawm txiv thab kam muab rau leej twg kiag ces koj niam tais ntxawm haj tseem yau Nkaub thiab ne. Ho niam tais ntsuab mas hlob. Niam tais ntxawm wb tes twg hlob a? Niam tais ntxawm hlob koj. Tej ntshe hlob hli thiab. Ub, hlob xyoo. Hlob xyoo. Niam tais ntxawm muaj peb yug rau lub caij hle yeeb mas, tais ntxawm muaj ib xyoos mas peb thiaj mus ua tsev tim tiaj qhib mas, peb mus lawm peb thiaj tso tseg koj lub tsev rau koj niam nkawd nyob mas mam los yug koj rau hauv peb lub tsev no ne. Koj ntshe yau ib xyoos yog. Kuv tsis yog yug tom Zeb Txawb, yug hauv Zeb Txawb. Yug Zeb Txawb koj mas yug lub qua tsev tim lawv muab khawb khawb tag tsis paub yug rau sab rau tim nyias yawm txiv tub tub lawv nyob ne. Koj niam nkawd thiaj los nyob peb lub tsev. Nkawd yeej tsis muaj tsev nyob mas yam tsis nrog yawg lawv nyob xwb mas. Tshaib tshaib mas peb ua teb txog twg mas tsis koj txiv tsis ua noj kiag mas. Tab mus ib rab hneev lawm mas muaj ib rab phom kwv thiab ib rab hneev thiab rab riam mas lawm tau ob hnub peb hnub tsis los tsev ces kuv luaj teb txog twg kuv coj txog twg, luaj teb txog twg kuv coj txog twg mas nej tau noj. Thiaj tau noj ho. Peb thiaj tsiv kiag los teb chaws no ces tsis muaj neeg coj ces koj niam tshaib tshaib es kuv li kuv twb tsis tau paub ib zaug tias tshaib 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 pom hnub qub ya ya no. Koj niam thiaj tshaib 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 tsis paub mus noj qhov twg mas mus niam tais Suav thiaj cawm koj niam me ntsis me ntsis xwb hos. Ces tsis tau dab tsi noj kiag ces tshaib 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 ces koj niam thiaj mam sawv ua nkauj phaj mas. Thaum no koj niam tau luag kawg kev yuav thoob li niam tej no cas na. Tias niam hav xyoob hav ntoo xwb los tsuas kev thoob mas. Koj niam muab xwm muab koj ris puag nram pas yij chov, tuaj puag nram pas yij chov tsoo puag tuaj pheev li roob tid tuaj rau tim ua Hmoob Ntxwg Os tid mas koj niam mas tuaj txog qhov no. Mas tshaib tshaib tsis muaj su ntim mas tuaj txog ntua mas tso plhuav me nyuam mas hws siv lawm xwb mas. Koj niam tais Yaj mas mus hais mov rau noj tag mas noj ob peb zaug mov tag mas koj niam thiaj mam sawv tau. Kuv niam mas, niam tias niam ev kuv mas lawv muab caum xwb mas niam muab kuv ev mas tej zaum mas dhia tej zes liaj cas mas niam ntog mas niam wb mas sib mos pes yos nrad, niam muab kuv tais nrab tab sawv los tsam kuv tuag lawm. Mas koj niam tsis rawv koj khiav mas khiav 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 mas twb tsis tuaj li tom tej phuam looj tom kev tau tuaj ho. Peb puag nram Tsuaj Sai, laj nyab puag nram Tsuaj Sai mas mus puag nram pas yij chov mas mam tuaj nrad raws cov kev teb tid tuaj xwb mas. Ua dab ua tsov luag khiav thiab xwb hos. Khiav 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 es tab ces tuaj ces thiaj muab koj, twb muab koj cai cai mis, twb muab hais plaub thiab cai cai mis cia nrog peb nyob lawm tab rov qab los txog nws peb noj li qub thiab. Mas tab twb mus yuav nws txiv tswb mas mam cais tau mis lawm. Thaum mus yuav txiv tswb ko mas, thaum yuav txiv tswb ko mas kuv tseem tsis tau nco meej, nco tau meej, nco npau suav pliag qhov pliag qhov. Thaum no es xwb. Thaum no mas mus tau tau kev lawm tab tso plhuav no mus tau ib tsam ib tsam kev. Muab koj nog rau txiv Vam Nyiaj ris, txiv Vam Nyiaj ris mus tau ob hnub ob hmos, ces plaub tuaj thiab lauj, txiv tswb tuaj txeeb ces lawv thiaj hais ces lawv thiaj hais mas muab koj nog rau txiv Vam Nyiaj ris mas koj quaj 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 mas koj quaj tuam quaj tuam quaj tuam mas kuv tsis kam, niag Hmoob kuv tsis kam no mas. Koj quaj tuam quaj tuam quaj tuam mas txiv Vam Nyiaj tau ris koj ib zaug lawm mas. Ces mus tau ob hmos xwb mas txiv tswb ho tuaj txeeb mas. Koj txiv yug txaus txhob mus mus theeb mas. Tej txiv Vam Nyiaj ua siab yuav, txiv Vam Nyiaj nyiam raug thiab ua siab yuav tab. No koj niam kuv lam ua siab nyob tab mas. Yog tias rov qab yuav txiv Vam Nyiaj los mas yuav tau rov qab mus yuav txiv Yawg Txos thiab lawm, mas lub neej yuav tsis kawg li thiab mas. Nkawd nyob zog, piav li piav nkawd nyob zog mas yog niam rov qab mus yuav tus ko mas nkawd nyob kiag ua ke. Peb nyob nram Zeb Txawb ces koj niam cas niag me nyuam ntxhais xwb los cov niam hluas nraug no sib txeeb sib txeeb es koj txiv mas nraug laus zog, Vam Nyiaj mas me nyuam tub hluas. Mas ntshe peb twb tsis paub qhov ntawd mas thiaj, ntshe nkawd thiaj sib ceg sib ntaus mas koj txiv kuj tuaj nam qees deev, koj yawm Vam Nyiaj kuj tuaj vam deev, niag Choj kuj tsis tuaj thiab mas. Tuaj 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 mas ntshe nkawd thiaj sib raws, thiaj sib ntaus sib raws mas niag Vam Nyiaj thiaj tsis paub khiav qhov twg mas thiaj muab tsob niag txiv qaub ntxhos no, kuj tsis nco qab tias tsob txiv qaub nyob qhov twg. Vam Nyiaj thiaj khiav nkag niag hauv paus txiv qaub no ne. Tom qab no mas hais mas koj txiv pheej hais tias, koj txiv Yawg Txos pheej hais tias yog muaj hluas nraug cob xwb koj niam thiaj xeev, koj niam thiaj ua luaj, yeej muaj hluas nraug xwb no ces los nyob ntev ntev kom txiv Vam Nyiaj tuaj, txiv Yawg Txos tuaj soj los kuj tsis soj kiag li. Los soj kuj tsis soj mas thaum no kuv sib mus pw pw teb mas ces koj niam thiaj tas xis no nyob tsev no. Kuv tias ceev ceev faj na, muaj ib hnub twg mas yuav mus koj niag txiv ntaus koj na no ces muaj ib zaug mas ces txiv Yawg Txos tuaj tsis tuaj. Tab mas txiv Yawg Txos hais tias yog nws koj niam yeej deev hluas tiag tiag, twb mas koj niam nrog ib tug Hmoob tham, mas koj txiv thiaj los tuaj tom qhov tsev ntxhi hais tias, ib chim koj tuaj wb tham nyob nraum zoov no mas koj niam tuaj mus koj niam nqa ib tug niag pas no, tham tham tej qhov no tham ntau ntau. Koj niam mus mas koj niam nqa ib tug niag pas mus. Mas yog koj niam deev hluas lawm tiag tiag, tab cas koj niam mus koj niam nqa tus pas no mas teb chaws no lawv tsis ntseeg rau qhov tias, ua cas twb tias cas kuv xwv me nyuam tsaug zog kuv mam tuaj no, es tuaj cas nqa pas thiab, tuaj txog mas ntaus txawm ntaus tiag tiag li thiab ntag no ces thiaj hais tias, yeej no yog tus niag thaum deev deev hluas nkauj hluas nraug sawv daws sib txeeb tus ntawd cob lawm mas peb los nyob teb chaws no, lawv ho los teb chaws no thiab ne. Lawv teb chaws no mas thaum no kuj txawm ua hluas nraug thiab mas thiaj tias yog tus ntawd cob tus ntawd tuaj deev koj niam ntag. Niag ntawd cob niag ntawd tuaj deev koj niam ntag no tag. Niag ntawd thab tau mas ces yog hnub twg hais tias mus yuav leej twg mas koj niam yuav koj niam, yog tseem mus yuav tus niag ntawd mas koj niam rov qab mus yuav nws xwb, yog niag ntawd cob no ces twb yog koj yawm txiv Suav Kawv paub tias yuav rov yuav tus ntawd mas yeej tsis tsheej neeg kiag no mas. Hnub no lawv paub hais tias koj niam mus yuav txiv kiag no mas peb muab rau Vam Nyiaj lawm no ces koj txiv tib koob hwb rau Mos Theeb no. Yawm txiv Suav mam li tib koob hwb no tuaj hais qhia kuv lawm. Tuaj hais qhia kuv tag ces kuv ntxhi tib lo tias, koj niag txiv rau Mos Theeb no mas tes ntshe koj yuav tau rov qab mus yuav koj niag txiv xwb tsam no ces me ntsis lawv nug seb tso twb siab seb koj niam yuav koj niam tus txiv ntawd los koj niam yuav txiv Tswb no ces koj niam suav tsees ces koj niam hais tias ntshe txiv no ces ntshe kuv tsis yuav, kuv yuav mus yuav txiv Tswb xwb no ces lawv ces Hmoob tuag tsawg vog ces lawv cim cim kuv tag ces lawv khiav lawm ntag. Lawv khiav lawm mas thiaj hais tag mas tag kis peb thiaj ho muab koj nog rau txiv Tswb ris. Kuv nco, kuv nco tib ris mas tias kuv nco tias cas tab mas kuv nco ev mus tej ntu kev, muab kuv ev mus tej ntu kev ntag, kuv kuj tuag li ntag. Tab peb nog koj rau txiv Vam Nyiaj ris mas koj quaj nti quaj nti ho, peb ho muab koj nog rau txiv Tswb ris mas koj ho tsis quaj ne mas txiv Tswb mas ho yeej suab tham tham koj niam tau ib ntus hov ntev mas koj niag txiv Tswb mas nws muaj muaj ntsej muag mas me nyuam txog nws muab tuav nkaus me nyuam nqa kiag lawm, sib nyiam nyiam ua tug nyiam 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 me nyuam mas zoo nkaus li sib ncaug rau thaum hluas nkauj hluas nraug mas muab koj nog. Kuv tias yog yog muaj plaub tsib hnub xwb nog ob tug rau ob niag txiv ris, mas thiaj muab koj nog txiv Tswb ris mas thiaj mus tau cuaj lub hlis xwb koj txiv Tswb tuag. Kuv tsis nco qab zoo mas niam tij tham tias cuaj lub hlis tias yog ib xyoo tias yog peb xyoo no kuv nco tsis zoo thiab ne. Cuaj lub hlis xwb, koj niam mus tau ib lub hlis mas thiaj muaj niag Xob. Muaj niag Xob mas muaj Xob mas muaj tus me nyuam muaj yim lub hlis hauv plab xwb mas koj txiv Tswb tuag ne. Txiv Tswb tuag tag thiaj mam yug tus me nyuam Xob no ne. Yug tus me nyuam Xob no kuv tias tau tsis tsheej khaum lawv nyuag. Yog tsis khaum lawm koj saib, muaj tsib lub hlis xwb ces Xob pham pham dawb paug. Kuv tuaj mus saib mas, kuv nqa qaib tuaj rau noj, kuv tuaj nqa nyias tuaj mus saib mas, nws yug Nyiaj Tsheej hais tias, kuv me niam poj cuag, kuv ib zag me nyuam kuv yug tau twb tsis muaj ib tug yuav ntev no. Ces zaum no kuv tus nyab mas nws loj mas tus me nyuam mas loj los loj ntev los ntev. zoo zoo nraug, nyiaj tsheej kuj qhuas li qab rau kuv. Ces los muaj tsib lub hlis xwb ces no koj niam los yuav mus kav kiab nram moos no ces pog Nyiaj Tsheej tsis kheev kiag ces pog Nyiaj Tsheej tias koj niam lawv mus lawv mus lawv no ces koj niam lawv txawm mus ib hnub rov qab los thiab xwb no. Ib hnub rov qab los ces no ntshe Hmoob txawm tsis muaj ntsis nyiam nyiam koj niam ces nws pog Nyiaj Tsheej cia noj hmo tag ces pog Nyiaj Tsheej cia los muab khaws nkaus nqa. Muab khaws nkaus nqa ces tias, kuv tsis muab rau koj ne nyab na, tus niam na. Koj ces muaj muaj Hmoob lawm, tsam muaj tej Hmoob tej tuaj tham tham koj ces nej muab tais tuag. Kuv yeej nqa mus rau Yiv niam na. Ces Yiv niam nkawd tsis muaj ces tus me nyuam no hais tsis hais los koj hluas hluas ces koj yeej nrog peb nyob tsis tau. Ces cia kuv muab nqa mus rau Yiv niam pub mis es Yiv niam txawm sib tshuav mis ces Yiv niam mas Yiv niam sib yug tuag yug tuag mas thiaj yuav Yiv los noj cov mis ntawd, mas Yiv luaj li neb tus maum ntawd thiab li, mas thiaj li txawm mus khaws Yiv qhov qub mis ntawd noj ces tus niam tias, es txawm hais tias, koj txawm hais tias, koj niam txawm hais tias, es txawm hais tias kaj ntug lwm hnub muaj poj dab yug ntsuag ntshaw kuv los kuv tso tseg nej los cia kuv puag kuv pw kom loj tso mog, es kuv pub kuv mis rau kom loj tso mog. Cas nws maj muab cais luaj mos mos liab luaj los txiv tsis muaj txiv no kuv xub ntiag thiab, kuv tsis nco nco thiab las na. Tsis ua li os, ces kuv nqa rau Yiv niam, Yiv niam puag pw, koj pw koj xwb no ces txawm muab cais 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 ces koj niam quaj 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 ces koj niam thiaj khiav tuaj tim no. Koj niam khiav tuaj ces kuv tias cas tsis tau me nyuam ev no ces thaum tus me nyuam no txawm nyob mas lawv yuav muab txis rau nws yawg ntxiag no mas, yawg ntxiag pheej xa koj niam nkawd tuaj ne. Xa tuaj nyob xya yim hnub 10 hnub li koj niam tias yuav mus tsev thaum twg mas lawv mam tuaj tom. Tab ces yawg ntxiag xwb mas koj niam tsis nyiam nws yawg ntxiag qhov ib qho me me. Lawv muab txis ob zaug nkaus. Lawv muab txis ob zaug nkaus koj niam tsis yuav ces pog Nyiaj Tsheej ces ciaj ces tuag tiag. Tsis kam yuav kuv tus tub mas ces cai ces mas tsaug ces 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 tsaug zog kiag lawm. Tsim dheev los kuj rov cem qhov qub mas ces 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 koj txiv thiab tus niag Theeb nam xav nkawd tuaj deev koj niam mas nkawd tias, cas koj tus pog koj tsis kav teb ib los kiag hlo, koj sib ua twj ywm rau xwb. Ces yeej muab koj cem mob ua luaj li lauj. Tias kuv tsis yuav lawv niag tub mas kuv yeej tsis teb ib los li. Koj mas ntshe tus neeg nyob phwv lwj los tsuas teb tiam neej ib tiam neej laus ne nws quav qau sam nto pem nws hauv paus qau mas ntshe thiaj yuav koj. Ho yog tias tus es qau du luag es luag tus neeg ntse los neej neeg ntse mas koj yeej tsis tau txiv kiag na, tas lub niag kaus lees mus theeb no koj yeej tsis tau txiv kiag na mas. Ces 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 mas no nkawd cav dag dag koj niam hais tias, niam ces ces li ntawd, peb tej quav qau twb tsis sam kiag peb thiaj maj yuav, koj hais tsuas tas peb thiaj maj yuav no lawv twb hais lawm li. Cov laus thaum phem phem lam kuv yeej hais kom muab siab. Niag pog Nyiaj Tsheej no ces ces tau ne. Lam hais kom sib nqi lam cem kom sib nqi thiab. Ces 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 yog muab txis rau niag ntxawg no ntshe koj niam kam yuav lawm thiab. Niam tias niam twb luag yuav no. Muab txis niag ntxawg mas koj niam kam los yuav, yog tsis muab txis niag ntxawg luag yuav tab mas ntxeev ntxeev tias dhau plaws ko ces nws yeej lub siab tsis tuag li tab mas cov kwv tij ko, cov phauj ne, cov yawg laus ne, cov txiv ntxawm mas lawv yeej tuaj muab niam hais qhia cov tuag tias tuag tsheej hnub mas niam twb yuav luag ua siab no, tab xav na, niag ko mas niag zuj lawg tham lus mas twb tsis paub teb. Muab hais kiag tias yam peb sawv daws tsuag qaub ncaug tau si xwb os, nws pab tsis kiag li. Muab ntsis ruam ruam thiab tus muab txoom txoom plhu muab dab dab tuag. Tsawv nws tsis muaj tswv yim kiag. Koj niam twb khiav tuaj, koj niam twb khiav tuaj cuag kuv peb zaug kuv tias, txiv zoo nraug ces luag txiv, txiv dab tuag thiaj yus txiv saib koj saib koj puas nyiam xwb. Tseem kuv mas tsis zoo npaum vauv tswb ne, ntawd kuv yeej tsis nyiam thiab tab mas saib koj nyiam ces koj lam nyob, koj tu koj tus me nyuam thiab nrog tus koj coj mus thiab ces nyob nyob ho yug tus puav ntxiv thiab no tab. Faj saib los tsis nyiam, seem saib los tsis nyiam kiag mas tsis txaus koj niam zam ib lo lus kiag li. Koj niam lawv, koj niam lawv ntse ntse mas lawv yuav yuav tus txaus zam xwb mas thiaj li. Tus ntawd mas tsis txaus koj niam zam ib qho kiag li no ces thiaj li ua tias koj niam thiaj nti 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 tag. Tim plaws mas pog Nyiaj Tsheej thiaj ces ciaj ces tuag foom ciaj foom tuag kuv tias, cov tsis yus muab lawv tus tub txhum mus no coj mus tsim tuag ho yog nws muab nws tuag nws twb ces tsis txhaum. Nyiam los yuav tsis nyiam los tseg na. Thiaj ua ces tom qab no txiv theeb na, Ib kuj yuav yuav thiab, Theeb tua tua peb zaug ces Theeb thiab koj txiv nkawd twb sib tua ib zaug no. Txiv tham mas tib mas thaum tib hluas koj mas tib tshiab tib muaj xyoo no hluas koj mas nyiam nyiam sib ntaus thiab mas. Nyiam sib ntaus cuam ib rab riam. Koj niam hais tias cuam kiag ib rab riam mas rab riam mus peb xeem ntsia ntseeg nkaus hauv, ntsia koj txiv ko taw no. Nyiam sib ntaus thiab mas koj mas lawv yeej sib tw sib ntaus mas tib sib ntaus peb caug no. Thiab ua ces koj txiv thiaj tuaj yuav kiag tau lawm mas thiaj li ntsiag kiag txoj kev plaub no. Koj tib hluas thiab mas ib yam li hais muaj tsis khav theeb thiab mas loj thiab. Xyoo no mas loj siab thiab mas. Koj txiv lawv yeej niag loj neeg loj neeg siab mas. Twb yog Vam Yim twb mus hais tau ib tug niag rau tab koj txiv cuag kaum tsis ua kiag tias kuv tus Vam Yim no tsis mus hais poj niam no mas tsis paub mus hais tau qhov twg no thiaj kom niag Zoov Pov tuaj hais no ne. Lawv thiaj tias lawv yeej tsis pub yuav li os. Yawg Vam Yim thiab Ntshai Xeeb tsis pub yuav niam li, niam mas twb nrauj txiv los nrauj poj ntsuam los poj ntsuam mas ntshe Hmoob tsis zoo mas kom txiv txhob yuav, tsis pub yuav li, hais kab txiv tsis kam li. Tsis kam mas ua lawv hais tau txiv mas ntshe tias lawv ua cas ua mas tsov thiaj tom txiv, txiv caum txiv li. Txiv mus, tsov tom sai no, tsov tom sai mas txiv nqa rab phom mas pheej tsov tom sai pem ces me nyuam sai pheej quaj tsis paub tias tsov tom no. Tab mas me nyuam sai pheej quaj no ces pem laj, pem laj liab ko, ntshai quaj ces ua teb tav su, me nyuam sai pheej quaj txiv mus nkag li. Txiv mus nkag ces mus mus cas tog ntua ntawd cas niag xauj no cas tsov li, cov tsov plhuav tseg ces txiv cas plaws tuaj ces txiv thiaj rau sib mos li. Tsov nyob qab pob zeb mas txiv nce nto plaws saum pob zeb yav tus tsov nyob hauv, tsov tib tuam yav tuaj li. Tab mas hluas thiab mas ntshe niag thab kam yuav ntshe dab qhuas tsis pov thiab yog. Thab yuav los hais ntshe tawv los hais tau mas. Tawv los hais thab tau kiag ces koj txiv thiaj, tsov thiaj caum txiv mas koj txiv thiaj tsis cwj kiag nkaus ces ua ces Zoov Pov thiaj tuaj nrog koj txiv hais ces, tuaj hais ces lawv txawm hais ces lawv pheej tias tsis yog kwv tij tuaj hais, lawv coj mus yuav rau lawv neeg lawm. Yog lawv neeg lawv kuj yuav nrhiav ib tug zoo neeg rau thiab no ces txwj xob lawv kuj tsis ruam thiab ces lawv tias lawv neeg lawm, lawv tus niam ntxawm no tsis yog neeg phem neeg dab tuag coj los hum kwv hum tij. Lawv yuam pom yeej yuav los mas txiv coj mus ua dog ua dig ntawd mas tsam peb neej tsa peb tsis hum siab no no. Koj txiv thiaj rov qab mus raws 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 lawv ces thiaj ua tsis nco qab tias ho mus raws tau tus twg thiaj tuaj mas thaum no niam hlob Nyiaj Tswb tseem nyob thiab ne. Thiaj raws raws thiaj raws tau lawv tuaj mas lawv thiaj mam kam noj lawv tsum mov thiab no hos. Mas thaum tsov caum txiv ko mas caum deb no, ntog deb no, tab tom ko mas twb hais niam loj nws muaj zog diam thiab yom. Loj thiab ko ntshe niag ib yam li niag niam kawm tes taw mas ntshe niag ho tes taw nrawm thiab hluas thiab taw nrawm thiab mas ntshe dhau thiab tsov thiaj caum, niag kuv tsis caum deb thiab caum li ntshe muaj ib niag puas thiav thiab ko thiab mas tsis tso tseg thiab no. Ces tom qab no ces lawv thiaj muab saib mus saib los ntawd ub yog tiv tawv ncauj hais tau tsov tsaws na, muab niag tij laug tij hlob hu hlob Tsav no caum ib zaug thiab tus ko kuj yog ua li ko thiab. Lawv kuj hais tsis tau kuj yog yuav poj niam, yuav tau tus poj niam tsis nyiam li, nws tsis nrog tus poj niam lawv hais tsis tau kiag tsov kuj caum yog ib zaug thiab. Muaj dab thiab yom. Tias cov Hmoob mas ntshe muaj dab thiab. Koj txiv mas, koj txiv mas ntshe tsis ntawd raug li, koj txiv thiaj pom deev ces koj txiv txawm nyiam tiag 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 li mas. Tuaj ko taw tid mas niag vauv caiv, niag vauv tsis niag, vauv ua niag tij laug, niag ua no koj niam tais ntxhiv koj niag tij laug niag hu dab tsi, Txooj Yaj thiaj coj sib coj tus ntawd ua luag kiag xwb tus ntawd yog tab tom txawj txawj xauj hluas nkauj thiab xwb mas coj tus ntawd ua luag mas deb puag tim Phim Xuas tsis kais plaub hnub tsib hnub yeej tuaj txog lawm. Plaub hnub tsib hnub yeej tuaj txog mas koj niam ua ib co yeeb rau puag tim roob tiag mas liab no no mas kuv muaj ib tug niag moj zeej, koj niam txaj txaj moj zeej, kuv ib tug moj zeej rau mas nkawd tuaj deev deev koj niam mas tas wb sau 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 yeeb rau pem luag ces lawv tuaj nyob lawv yeej tsis ntshai kuv kiag mas lawv yeej tuaj ua tab meeg nrug nyob ces wb sau sau yeeb txog pem luag na wb tig ntsia na nkawd twb muab nkawd niag kaus mov hle rau niag moj zeej ntoo. Niam mas luag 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 ces niam tais Txooj thiab lawv thiaj ho mus Koj niam thiab lawv tsis hais thiab koj txiv lawv hais kwv txhiaj. Ua tag uas koj txiv tuaj thuv tag os. Ntshe mus koj txiv pheej yuav yuav xwb ntshe Zoov Pov thiaj li pab thiaj tuaj hais koj niam. Ntshe no thiaj koj txiv tau khiav ob peb zaug mus raws kwv tij lawv thiaj mas hais tag koj txiv niam thiaj tau koj txiv lawm. Thaum txiv tuaj coj koj mas koj niam tib tug niam zoo li ntawd, cas thaum hluav mas ua peb phim phim zam rau thiab mas Hmoob tus twg twb nyiam tas lauj. Phim phim zam Hmoob tus twg nyiam tas, peb mus hais rau heej mas muaj ib tug Hmoob hu ua niag, tsis nco qab lub npe hu ua niag dab tsi no nyob puag tom no, nyob tom roob kuj yev mas tuaj zov rawv ho tus ntawd mas tus poj niam yuav tau 8 xyoo lawm tsis muaj me nyuam no mas. Tuaj zov rawv ho, tuaj zov rawv peb hais plaub ho. Tuaj zov rawv peb hais plaub mas hais mas peb hais twb tsis tau tu taw los twb cog lus rau kuv mas kuv hais tias, me tub, koj yog ib tug neeg muaj ib zaug nyab lawm, niam hlob niam yau kuv muaj los lawm, kuv tsis pub yuav niam yau tiag tiag li, koj txhob tos tiag. Koj txawm tos tsawg xyoo no kuv tsis pub yuav li, niam hlob niam yau kuv yeej ua dua los lawm, kuv tsis pub mas kuv tsis pub tsis tau tiag tiag no mas. Zov zov niag ntawd thiaj lawm tau ib hnub peb twb hais plaub tag mas tias, hnub peb los tsev mas kom hais rau mus rau nws mas nws rau tuaj pom koj niam ib pliag thiab no mas. Tuaj sib ntsia xwb twb tsis tau sib tuav tes li lauj. Ces nws fav tseem tus niag tub ntxawg hu niag Nav, niag me nyuam tub hluas los kuv nyiam koj niam ua ciaj ua tuag mas. Nav mas tuaj tag kuv ho cem cem tias Nav, koj yog niag tub muaj, koj txiv lub txim tau pum koob pum npe, koj yog twb poob ib zaug npe lawm. Koj txhob tuaj tuaj, koj txawm hluas hluas thiab ces tus no yog twb ob meem xeeb ces kuv tsis pub koj yuav thiab mog, koj yuav mus los nram lwm hnub koj tsis hlub. Ntawd thiaj ua ntawd thiaj tu siab ntawd thiaj lawm thiab ces. Lawv mas lawv tu plaub yog cov ntawd tu ntag mas lawv cov ntawd lawv tuaj lawv yeej tsis ntshai kiag lawm. No lawv ua mas lawv tsis ntshai kiag. Lawv hais tag lawm los kuv yeej tsis pub nej yuav no, kuv ua cov ntawd tu siab tag cov lawm tsis tuaj. Tom qab no thiaj ua tag uas lawv sib txeeb sib txeeb sib txeeb tag kawg kiag rau txiv tswb thiaj tau los lawm ces tom qab rau txiv tswb ces yog ho ua plaub mas thiaj ua plaub mas koj niam mas cas ua plaub tag nrho tiag lauj, ces thiaj ua tag koj txiv yuav kiag lawm mas thiaj ntsiag to li ho. Koj txiv los koj niam nws yeej heev os, koj txiv coj mus zam xwb os. Koj txiv coj mus zam xwb. Mas nej niag, koj txiv zam xwb os. Txiv kuj heev kawg thiab, heev tab mas yog niam ua thiaj zam thiab. Koj txiv zam thiab li, koj txiv mas tej kwv tij tej mas thiaj tsis zam li, tsis yuav li, tab yog niam mas thiaj zam thiab. Txiv mas koj niam ho zam thiab mas. Mus txog ces nej tus niag hlob Nyiaj Tswb lawv nkawd sib ntaus sib ntaus ces koj niam quaj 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 quaj, koj txiv sib tias, es koj pheej quaj dab tsi na? Kuv tias, yog cas kuv nrog kuv niag txiv txov nyob wb twb sib ntaus sib ntaus pov khwv tas los, ces tau nej ntshe mas qw ntawd thiab xyov tes ua cas luag ze zoo Vam Nyiaj siab tag nrho no. Koj txiv niam hais tias, kuv tsis ntaus koj. Koj yawm txiv hais tias tiam nej koj txiv yeej tsis ntaus niam tais ib teg no ces kuv ntaus los kuv txaj muag rau lawv thiab. Es kuv tsis ntaus koj, koj txiv yeej tsis ntaus koj niam ces kuv tsis ntaus koj no. Peb xav xav luag ntawm koj txiv nkawd, nkawd txawm mus ua neej laus no xav nkawd kuj tsis sib ntaus thiab tiag. Nkawd mas txiv mas, txiv mas yeej heev kawg thiab, niam kuj heev kawg thiab, niam heev txiv heev tab mas tsis sib ntaus li thiab. Tseev qhov zam tiag tiag mas kuv paub lub xub zam mas yog koj txiv yeej zam koj niam ntag na. Tab mas kuv yeej pom ib zaug txiv xa ua tib tawm ya li vog puv tsev tas thiab tab mas tej zaum mas niam ya dhia dhau plaws lawm. Tej zaum mas ua vaj huam thiab xwb. Koj niam neeg tawv mas yog neeg ncauj theem thiab. Koj txiv ua tawv dhau tiag mas koj txiv ua vaj huam rau los koj niam kuj theej li thiab, koj txiv ua tiag tiag koj niam kuj yuav muab koj txiv nrauj kiag thiab. Mas ua tag twb muaj cov me nyuam ntawd tag mas ntu no mas muaj cov me nyuam ntawd tag mas ua cas kuv xoob teg zog thiab tab mas txawm sib ceg sib ceg tom qab no koj txiv txawm ua ua laib thiab mas. Koj niam txawm tias, koj xav tias ntshe koj ua tau laib kuv ua tsis tau laib no, koj kuv ua tau thiab ntag no ces koj txiv ho ntshai tsam koj niam ho ua laib thiab ces ho muaj qhov sib khib nkawd thiaj ua tau neej laus thiab. Nkawd mas qhov niam nkawd tso tseg mas kiag thaum uas peb twb muaj nyab tas ntaj ob niag muam nkawd twb yuav txiv tas mas ua thaum niag muam Paj Huab ko kawm ntawv yuav luag mus yuav txiv ntshe muaj 12 xyoo ko mas thaum ko mas nkawd twb sib hum kiag lawm. Thaum ko mas txiv mas txiv nyiam nyiam haus yeeb thiab. Haus yeeb mas tab Niam mas niam nrauj hauv, tawm hauv kev haus yeeb laus mus mas niam tsis nyiam haus yeeb li, tab sis pheej nyiam mus haus. Ua tab uas niam mus tu me nyuam thiab mas thaum ko mas ntshe yog niam txom nyem ntshe tu nyiam peb qho thiab mas ntshe niam pheej tsis txuag niam tus kheej thiab na ces muaj mob ces niam cia li muab. Cas koj niam qhov koj niam nrauj na, koj yog nrauj rau qhov txiv tub nkeeg tsis ua noj, nrauj rau qhov mus zov zov yeeb ntag thiaj nrauj tau ntag li. Ntag kuv xav tias ua ntshe yuav tsim txiaj mus na, ua cas cia mus laig yeeb li thiab. Cov choj nyiam no ntshe nws puas tsis haus los ua cas li koj niam. Paub li os. Paub ces ua tas cas niam muaj qhov mob, muaj cov mob ces ntshe ib yam li niam tsis cam thawb thiab tsis mloog cov laus qhia thiab ces ntshe niam mob huam na, tej niam mob yam li tu me nyuam los tej ko muaj hnub nyoog ntshe niam mob ces txiv ces, txiv ces txiv nyiam yeeb ces tsis ntaus tswv yim tias yog mob ces wb yuav mus tshuaj los yuav mus tsev tshuaj npaj mus khob cas thiaj zoo ces yog koj mob ko ces haus yeeb rau, haus yeeb rau ces txiv nyiam nyiam yeeb thiab ces muab haus rau ces zoo thiab. Kuv laus laus kuv tuaj tsis tau, thaum kuv txawm tuaj tuaj tau mas ib xyoos kuv tsis tuaj ntau, kuv twb tuaj ob zaug nej mas. Tuaj txog zaum twg koj txiv nkawd twb haus yeeb rau kuv haus. Tuaj txog kuv twb haus yeeb kuv haus mas lawv puab cov niag yeeb ntawm tus niag kuv lub xyoob mas luaj niag ntiv tes no mas kuv zaum twg kuv twb haus tsis tau, kuv tias me vauv, tej niag yeeb no kuv yeej tsis haus ne, yog kuv mob mob txeeb zig mas koj yawm txiv ntaus mas kuv thiaj lam haus rau kuv mob txeeb zig xwb os. Muab hniav kab nog kuv kuj tsis haus. Txhob muab ntaus ntaus no mas yeej nrog niag pog txhiab suav thiab nkawd mas yeej nyias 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 lawm mas. Kuv saib thaum ntawd koj niam twb muaj ntsis nyias lawm, kuv cem cem tias vauv haus cia vauv haus xwb no mas. Thaum no tseem haus tsham yeeb ua si xwb ne. Ua si xwb mas tsis tau haus tiag tiag ne. Ces thaum koj niam muaj ib qho me nyuam ces niam ntshe muaj me nyuam ces muaj ntsis kaus kaus me nyuam thiab ces muaj ib qho me nyuam ces mus kaus los ces cia li phiab ko ces niam cia li mus phais plab ces cia li mob ho ko ces txiv los nyiam yeeb thiab ces muaj me nyuam sab nraud no ne. Yog los mas ho tsis tias mob ces mus nrhiav tswv yim mus nrhiav tshuaj mus teb chaws lawv pab kho rau kom zoo ho. Txiv ho nyiam yeeb thiab txiv niam ntxias haus yeeb thiab ces niam cia li los haus yeeb ces zoo thiab ob peb zaug yuj ces niam cia muaj ib yeej ces niam cia li ntxeev txiv phab ces kiag thaum ko nkawd thiaj tsis sib ceg li. Sib hum kiag, sib hum ho niag haus yeeb ho nyiam no mus pem tsis cav mas. Tsuas yog muaj sawv yees thaum twg mas ob leeg sawv ib yam yam. Tsis tias ib tug sawv ib tug nyob ib tug txhwj ib tug ho. Ob leeg sib sawv ib yam yam mas yeej no, ob leeg puav leej nyiam yeeb hu thiaj ua tsis tsheej neeg tag nrho li no. Thiaj ua qauj huam tas txom nyem tas. Me ntsis ces yog peb cov me nyuam ces peb loj tuaj ces ua yuj peb mus hais rau haus yeeb no ces nkawd kwv los nkawd mus ua hauv koob xwm ces teb chaws los li hnub hais hnub mus tsuav tias nej niam nej txiv cas neb hais tau nej cia haus mus kov cov ko thiab no ces lawv cov kwv tij phooj ywg cov koob xwm ko lawv los muab nkawd ntuas thiab ces nkawd los npau taws ces nkawd los txog nkawd muab ob niag laus ko ntuas thiab ces ua yuj nyob tsis tau ces tawm tsev ces yog nkawd thiaj laus. Nyiam ntaj nkawd nyob nkawd ho koj niam nkawd rov qab mus nyob ntawm lub tsev lawm ces no. Nkawd rov qab mus nyob ntawm lub tsev ko xwb ces nyob tsis tau li. Ob peb hnub ntawd kuv hu hu tsis tau maiv rau. Peb hnub niag na kuv thiaj hu tau no koj niam hais tias, koj niam tias mus dab tsi tim vaj, koj niam los no, no kuv maiv, koj niam maiv nrog nrog koj niam saib zoj ces kuv, koj niam nyiam tuaj no kuv txawm tsis teb koj niam lawm no kuv tias, twb yog kuv nyob nram teb xwb kuv niam hu neb ib tug dhau ib tug, hu hu ces hu koj tsis niam teb ces kuv ho hu mus rau niam tais Suav. Kuv thiaj tham lawm thiaj tsis hu koj ces hu tuaj kuv thiaj tsis hnov no. Mus puag tom qab koj niam thiaj mam nqa mus puag tom tog tsev no koj niam wb tham tham tsaus ntuj ib chim. Kuv tias koj puas tseg koj qhov li na? Koj niam ces niam hais luag hu tias, tseg los niam, yeej tseg kiag puag thaum es tes ntawm tuaj ua neeb saib kuv tab tav no yeej tsis haus ib qho li. Niam koj tsis ntseeg yog wb tsis tau tuaj xwb wb rog rog wb li qub os. Tias neb rog neb li qub, tsam neb yuag neb li qub. Wb sib cav sib cav sib cav ces ob peb nyuag hmo ntawd thiaj rov qab hu tau ib zaug maiv rau tuaj kuv thiab. Rov hu tau ib zaug maiv tuaj kuv mas no wb kuj tham tham thaum nyob nram teb thiab xwb, tham tham mas no kuv tias tseg mus tseg, neb mus nyob neb na, neb mus kaub huam ntsuav, yus tej me nyuam twb tsim txiaj tag, yus mus ua tib tej niag plhab le le ko ne. Nej yuav tsis los txoj kuv tus yawg Txawj los? Yog yawg Txawj ruam ruam ces los nyob pem no ntshe ua tsis tau dab tsi ces yawg Txawj nyob yawg Txawj ntawd, yawg Txawj ua yawg Txawj nrad. Peb nyob peb pem no nkawd ob tug niag nkawd lam ua nom nkawd nyiaj twb tsis npaum yawg. Kuv tias yog yawg ua qeej xwb yawg niam nyiaj yuav siab npaum nws cov ua nom. Yau, kuv mas nyiam no mas kuv yuav noob nplej noob pob kws mas kuv hais yawg kiag xwb. Yawg tsis muab tuaj kuv twb tsis tau qhov nyiaj kiag li. Nkawd niag pheej ua dig ces kuv nyob deb ces kuv tsis pom ces kuv tsuas cem nkawd. Ces nkawd niag kab hu xov tooj los thov kuv ntsis ho yog nkawd nyob ze ko ces nkawd ua dab tsi los nkawd paub tas nkawd cem dua ces nkawd sib cav dua ces zoo li nkawd ntshai nkawd dua ces thiab nkawd nyob ze ces nkawd yeej pub ntau dua thiab. Ces ntau ntau ces rov qab nug thiab ces nkawd pheej hu kuv ntau li yog tias nyob ua ke mas ntshe tau cas kuv ib yam li xwb. Nkawd nyob ze, nkawd tus kwv nkawd nyob ze ces nkawd yog cev tas li ces nkawd yeej pom nws txoj kev txhaum nyob ntawd mas nkawd pheej hais tas li mas. Nkawd muab ib qho nyiaj rau nkawd yuav muab coob ib zaug. Xyov yog nws coj mus yuav qhov tiag. Thaum nej nyob tid txawm tuaj haus yeeb thiab tuaj koj txhua thiab tuaj dag noob nplej, ib thiaj sib ceg koj thiaj ntaus ib zaug nws thiaj muab koj tsawm dab tsawm tuag. Cov nyob deb ces thiaj li, ho cov nyob ze ces xyov nws muab